jawrluf ma. Nawq-euq maeqshi ngar-awr jaceuq luf ma. Ngaq paw teuduq-awr, ngaq nuima taqnyiq-awr, nuima ghawrmawr nawr davnaeq ma. Ghawqshaq gaqnya ni nawq uqduq taqluf ma. Nawq-euq maeqshi lar-awr jaceuq luf ma. Ngaq paw teuduq-awr, ngaq nuima taqnyiq-awr, nuima ghawrmawr nawr davnaeq ma. Haleluya. Jaceuq-eu jeq nawq-eu pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, nawq hageuf naeqlaf, ngaq-euq tiqzir nawq jaceuq ma. Haleluya. Jaceuq-eu jeq nawq pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, nawq hageuf naeqlaf, ngaq-euq tiqzir nawq jaceuq ma. Ngaq-euq tiqzir nawq jaceuq ma. Ngaq-euq tiqzir nawq jaceuq ma. Guiqlanq ma Miqyaer-or, guiqlanq ma. Aqnymr nya khawf ni ngaq ha nawq-anr yaerbof yaerdawq yajawr sawr davlef ngae tiqjawr, nawr ngaqma nae jawr nae sheuq nae lafsiq maeq-eu ghaq-euq gharduq khawf ni Yeqsur tsawrmyanr-euq mawr nae nawq guiqlanq bif ma. Teumirnae nawr jawr nae ngaqma-anr danqbae-awr caer saq-eu keuvni ngaqma sheuqghae naeqlaf laer gaqnya duidui-eu Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-anr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Saqlaq lor lafkhoer taef-aer nae hageuf ma lawr. Caer ka saqlaq taq. Test หนึ่ง สอง Naqba tif nar ขออนุญาตใส่รองเท้าไว้ lawq. Heujeq aqkuir aqcawq aer-eu tsawrmawq mawq aer-eu nyiq jeq jav jeq. Laftav pawnae mawqka-eu hawr, lafov pawnae mawqdav-eu lawq. Ngaq-euq gharduq lafov pawnae mawqdav nya le nar-aer lawq. Aqkuir maqyawf nya-eu pyeuf-ir shaw nya-aer lawq. Teu baqda mirnae, aqjeq nga nar ขออนุญาต de-aer lawq, ขอโทษ jawq nar lmr bae-aer lawq. Laqkhaq caer-awq. Aqmeq. Yawqghaq nav turnaeq-a sher. Maeqshi narkhan-aer lawq, aqcar aqma jawr yawqghaq nav-euq nae ircuf bi danqbyan khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-awq-aer lawq. Aqmeq, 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 aqmeq. Guiqlanq huiqma nuirka naeqlaf-awq, nuirka naeqlaf-awq. Aqmeq. Aer iqnan-aq, jeq tawv baftaq-euq arcuiv แปลกหูแปลกตา laer gar dur nya le heu-aq aqjox ghae-aq aer lawq. Heu paqjeq yawdzer lar ngaq aer lawq. Tiqtawv bafdov-iq laf, nyir saqlaq-awq aer lawq. Ok, ok. Heujeq aer lawq, aqjeq nga guiqlanq dawqmaeq-eu laeqhmq taq maqlor aer lawq. ปี 1 ปี 2 ปี 3, ปี 1, ปี 1 deuq laf bafdir sher aer lawq, laeqhmq taq-eu deuq. Bimaeq ma iqnan bimaeq. Ha? Tiqghaq tiqghaq aer lawq, ปี 1 deuq tiqghaq jawr-ir siq laq, jawr-ir siq laq, jawr-ir siq laq. Aer lawq, ngaq maeqnan gurcaw sher, smr-anr smr nae maqngeur nar maqsiq tav nya aer-awq aer lawq. Aqmeq de aer lawq, smr-anr smr nae maqngeur nar maqsiq tav nya. Nawq-euq gharduq poeq duidui muiqdui dui aryamq pyeuf-eu mae heu aqdui ha dzawgeuf-eu baqda mirnae aer lawq. Coeqlar-eu jeq jav aer lawq. Khoernar muiqlar-eu jeq jav aerkhawf nawq-euq daefzir heu navmaqtser yawshaef byanya dzaeqlar taef-a. Aqmeq ma laq, yawqmir mr deuq aer lawq. ปี 1 haer tiq ghaq taef-a laf, ปี 1 deuq tiq ghaq taef-a laf, maqlaeq hmq le-aq lor, yawqdeuq yawq, maqlaeq hmq le-aq lor. Aernar ปี 2 deuq-awr armyav ghaq laeq hmq le te tiq ghaq. Aernar, aqnyir saqlaq Beqtuvluv nawr maeqhaw maqngeur laf, maeqhaw maqngeur laf, maqmaeqhaw-a siq laf aer lawq. Tiq ghaq taef-a laf, ปี 1-aer nyiq ghaq aer lawq, ปี 1 aer lawq, ปี 1 nyiq, nawr ปี 2 aer lawq, ปี 2-euq ปี 2 aer lawq, ปี 2 tiq ghaq. Aernar ปี 2 deuq jawr-ir siq lor aer lawq, smr ghaq mae de, nymr aqlaf bafdir-eu aer lawq. Jawr-ir siq lor. ปี 3-awq, ปี 3 aqlaf bafdir sher. Tiq ghaq. Haer jov-aer-euq tser tser dov kharlof-aer ปี 1 tiq ghaq, ปี 2 tiq ghaq, ปี 3 tiq ghaq laer taef laeqhmq lef-a ler heu aer lawq. Maqgeuf nya nga, maqgeuf nya nga, hmq-aq nar tser-awr nae-euq yabi bavkar nga aer lawq. ปี 1 หัวหน้า หัวหน้า tsawrhaq ปี 1 ปี 1 deuq หัวหน้า aer lawq tiq ghaq. สองคน เดือนหน้า เดือนหน้า jav mae laf, เดือนหน้า maqjav, เดือนหน้า maqya dzaw paq aer lawq. พฤศจิ aer lawq, พฤศจิ พฤศจิ bala tser tiq siq-anr dzaw le ngae, teler-eu ngaq ghaq bi laeqhmq lef de. Nawnyaf, nawnyaf หัวหน้า mirnae-euq bavkar yawf de aer lawq. หัวหน้า หัวหน้า ปี 2 หัวหน้าปี 2 aqlaf bafdir sher. หัวหน้าปี 2 aqsur-aq taq, อาจารย์ช่วยบังคับสักสามคนหน่อยนะ เดือนหน้านะ aer lawq. เดือนพฤศจินะ aer lawq. Smr ghaq de, ปี 2 deuq smr ghaq bavkar ma. ปี 3 deuq, ปี 3 หัวหน้า หัวหน้าครับ หัวหน้า aer lawq. หัวหน้า ปี 3 ปี 3-eu smr ghaq de aer lawq. หัวหน้า tiqpov bavkar-ir de aer lawq. Smr ghaq, ปี 1 deuq-aq ngaq ghaq geuf-ir aer lawq. ปี 2 deuq-aq smr ghaq, ปี 3 deuq-aq smr ghaq laer aer lawq. เดือนพฤศจิ de aer lawq. Iqnan ngar teu myav myav maeq-eu maqlaeqhmq lef-aq, nawmaf bimaeq-eu laer-eu aer lawq. Heugar dzeur yaf-euq, heugar dzeur yaf-euq siq-anr ngae, urjeq aqjeq nga nar, ngaq nae maeq jir miq-eu aer lawq. Teumirnae nymr pov-aq, bala-eu siq-aq nawmaf bimaeq-eu laer le aer lawq. Teu baqda mirnae, nymr yawnymr nymr ghae-eu lafkhoer aer lawq, heujeq aqjeq nga nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu bawq-iq keuvlar shaw-euq baqda mirnae, hawshuif zaq-eu keuvlar shaw-euq baqda mirnae aer lawq, aqjeq nga bif-eu damq garkawv nae uicuiv cuiv nav ghaq bifnaeq mawf-awr nya laer-euq laeqhmq nae oe te aer lawq. Aerkhawf nae myaqmyaq tiqpav nawmaf bimaeq-eu laer ma. Aqkar nawr aryamq jeqlar-eu law ngar nar pardmq-anr, pardmq-anr dzaw-ir ma tov-aer nar aer lawq. Maqmaq dir nar teu myav myav, teu myav myav, aqjeq nga ngar maqmaeq laer noeqtmq taq-euq lawr heusiq-aq aer lawq de aer lawq. Aerkhawf nae yawnymr nymr laer-euq aqdui ha heujeq dzawgeuf kar-eu aqyuif maqmr deuq-or aer lawq. Taiq mirkhanq lafkhoer จากการสำรวจวันที่ 1 ตุลานะครับ Ngar heu arcuiv cuiv nawmaf mawrlar mir-a laq, maqmawr nya laq, baqyawq mar de tov nar de. ได้ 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 jeq maqngar, ya nga ya nga. Mawrlar mir-a laq nymr-a. จากการสำรวจของ BLT Bangkok และบุตรเถา aer lawq, เว็บไซต์ใน bltbangkok.com aer lawq, วันที่ 1 ตุลา ปีที่แล้ว aer lawq, tiqkhof maqbyan-a siq heu สำรวจ deuq de. อันนี้ข้อมูลล่าสุด aer lawq de. Taiq mirkhanq lafkhoer tsawrhaq 65 lam ghaq jawr nga jeq aer lawq. Nar Kalizaq taef-aer 13,464 ghaq aer lawq. Aqdui ghaq kalizaq ghawqmya ghaq maqanr nga teugar aer lawq. Aernar บัตรประชาชน maqanr deuq ghae maqanr laer aer lawq, teugar การสำรวจ maqcaev anr-ir ngaq teugar aer lawq. Teu baqda mirnae ghawqmya jeq teq nga yawmaf ghae aer lawq de aer lawq. Teu baqda mirnae heu-aq ข้อมูล arcuiv-aq nar aqdui ha update-eu ma nae aer lawq, update aermawf-eu dawq-aq, bisiq bigaq-eu garkawv aer lawq. 65 lam ghaq jawrgar Kalizaq 80 ghaq ngeuq maqjawr nga jeq. 65 lam ghaq jawrgar Kalizaq 80 ghaq aer lawq. Khoernar, uqduq tanqnymr 5,489 ghoeq nymr jav nga jeq, iqnan Taiq mirkhanq-anr bae aer lawq. 5,789 หลังนะครับ aer lawq, uqduq tanqnymr. เชียงใหม่ nar naqba tif nga aer lawq, 1,016 nymr aer lawq, Caermaf nar de. Jeqhaq nar 800 nymr อยู่อันดับ 2 aer lawq. อันดับ 3 nar เพชรบูรณ์ aer lawq, 485 nymr. Kurte meuq nar 448 nymr. Khoernar แม่ฮ่องสอน nar naqba 5 aer lawq, 428 nymr. Yawhuiq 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 taef-aer dawv-anr teq yawtir yawtawv ghae-eu จังหวัด tiq วัด nar aer lawq. Uqduq tanqnymr 24 ngeur maqjav nga jawr nga. ทั้งจังหวัด-eu lawq de. Teubaqda mirnae, aqjeq nga nar, dawqtawvluf yurdzoer ngae tiqjawr, aqdui Kalizaq deuq 0.5% ngeur maqjawr nga. 65 lam ghaq nae tiqpav ngeur maqjawr nga lawq. Garnae nae deuvpav nae lawr lawq. Kalizaq heu tiqpav taef nga lawq. Aermawf nga 100 ghaq cancaef gar nae tiq ghaq ngae maqkeuv nga Kalizaq. Gar tiqpav mq nar lawq. Tiq nyiq smr maeq nga kof siq 100 laer can haw ngae gui-awr gui caev ngae lawr-eq. Aqdui ha-euq maeqshi cancaev-eu heu, aerlawq, heu tiqpav ngeur maqjawr nga nar Kalizaq deuq-aq, aerlawq, teubaqda mirnae, Kalizaq tsuif duidui-eu lawnmr ngeur nar khawf ni-a ภาคใต้ ภาคใต้ pawjir yawr tsuif nga nar, aerlawq de, teubaqda mirnae, nawr yamr-eu gar ngar yamr gar ghawqmyani jav nga siq laer mawrlar mir-a, aerlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu, aqjeq nga nar, caer yar hawsher laer caer myanlar jir nga laer, caer gaqkhaeq jir-eu caer myanlar nae, caer yar gaqkhaeq, caer gaqkhaeq jir-eu caer nmr gaqkhaeq jir-eu tsawv-ir jir yamq tsaqlar sanq nga, caer yaeqyaeq-eu tsawrhaq aqlaeq laer Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu mae, aerlawq. Caer yaeqyaeq-eu tsawrhaq geugar jawr ta laer, aerlawq, teubaqda mirnae, aqjeq nga nar, taq-iq mirkhanq yawkhav khav-aer-euq gar yamr nga siq, aerlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya-eu tsawrhaq zawr tsuif nga, aerlawq. Heu-aq aqjeq nga nar bi hawmawr-eu garkawv pyeuf ma de. พระสิทธิได้กล่าวไว้ว่า aerlawq, lafbuiq tsawrhaq-euq aqjeq laer, dawqdaq aerlawq, heulof aertaq-euq jav nga tae. ถ้าคุณต้องการความสุข 1 ชั่วโมงเนี่ย จงงีบหลับ Nawr naqliq tiq laf laqkhaq caer mawf nar, nuishar za mawf nar, yufkhav jer, aerlawq. ถ้าคุณต้องการความสุข 1 วัน ออกไปตกปลา aerlawq. Aernar tiqnan lafkhoer nawr aqjeq laer, nuishar za mawf nar, ngaqshaq ngaqjeq nyiq-ir jer, aerlawq. Ghaqlanr ir-awr nae, ngaqder yapiq-eu taf-aer laqkhaq caer-eu maqjav nya-iq ma maqdi ngeur mya, aerlawq. Aerjeq ngaq-euq cawqdeuq, aerlawq, ngaq narhaq lar nar nawq-anr mirtsaq khoertav nae kuir duidui-eu nyoer aqjeq nya saqlaq-euq laer narhaq nar tsaq-awr sher aqjeq-a, aerlawq. Ngaqshaq ngaqder arcuiv laf-awr arpaf caer arcuiv dawv-anr, aerlawq, aqjeq laer, taerbuf arcuiv dawv-anr nae, bawrtsanq ir-awr nae toeq mqdzaq-eu taf tiqjeq kuir mqdzaq nya mirtsaq heu mir-a, aerlawq. De, aerlawq, teu mir-a, aerlawq, laqkhaq caer-eu, aerlawq. ถ้าคุณไม่ต้องการความสุข 1 วัน ออกไปตกปลา aerlawq, ออกไปจับปลา aerlawq. Ghaqlanr piq-ir jer tiqnan taef-aer-euq laqkhaq caer mawf nar, aerlawq. Nishawq-aq maqpar caer mae, aerlawq. Mirnan jaqkuir-euq mirnae, aerlawq. Aernar, ถ้าคุณต้องการความสุขอะไรนะ 1 เดือน จงแต่งงาน aerlawq. Aqjeq nga nar, bala tiqsiq laqkhaq caer mawf nar oerba jer, aerlawq. Bala tiqsiq lafkhoer-aq laqkhaq ya caer mae jer oerba nar, nyiq siq tiqsiq-aq aqjeq-a laer maqpar caer mae. Oeqlanq yawr yaw maqsiq-aer-euq, aerlawq, saqpir tanq cmr lawr-eu yaw-awr yaw maqsiq-aer-euq, muiqya yaw-awr yaw-awr maqsiq-aer-euq oe mae nar, bala nyiq siq tiqsiq-aq, aerlawq. 1 เดือน หลัง 1 เดือนนี่ไม่มีความสุขแล้ว aerlawq. หลัง 1 เดือน nar khawf ni-a, ghawqmya ghaq แต่งงาน laer laeqhmq taq-eu jeq nga heugar, aerlawq. Aerlawq, bala tiqsiq geuf ma laqkhaq maqcaer nya jeq, aerlawq. อันนี้คือภาษิตจีนนะครับ Tsaq-eu jeq lafbuiq tsawrhaq nae-euq dawqdaq daqtaq-euq, aerlawq. ถ้าคุณต้องการความสุข 1 ปีเนี่ย รับมรดก aerlawq. Nawqda nawqma nae-euq bifnaeq laf-euq jeqbir yur jer, aerlawq. Aqjeq nga nar, tiq lam yur yur, nyiq lam yur yur, armyav yur khawf ni-a, tiq khof maqngeur nar laqkhaq maqcaer-a jer. Khoer-euq narkhan nar laqkhaq caer jeq maqpar jav mae jer, ymq jir-euq mirnae lawr. Aerlawq, deuq mirnae อันนี้ 1 ปี แต่ถ้าคุณต้องการความสุขชั่วชีวิต ภาษาไทย guinya deuq tiqkawv lof-aer aer ma hae, จงให้ yawr ma muiq nya, aerlawq. Lafbuiq tsawrhaq aqjeq nga nar, aqyawfmaf nae noeqdov taq-euq, aerlawq. Mrnya gar noeqdov maqsiq ma, mrnya gar noeqdov maqsiq nga, aerlawq. Aqjeq mirnae nar, mirtsaq khoertav cawcir cir duidui-aq lafbuiq tsawrhaq jeq-a le heu-aq. Ngar lafbuiq tsawrhaq naeq-aer huiqlar-euq mirnae siqnya-euq ma, aerlawq. Aerkhawf ni-aq, aqyawfmaf-euq cawq-anr yagaq lar nar zawr gaq, aerlawq. เป็นคนที่ไม่ heujeq aqjeq nga nar, แค้นต้องชำระ aerlawq, บุญคุณต้องทดแทน laer ghae-eu tsawrhaq, aerlawq, marmar dir lafbuiq tsawrhaq nar, aerlawq de, aerlawq. Aqjeq nga nar guiqlanq jav lawr ngar nar guiqlanq-anr maqngaer-eu, aerlawq de, aerlawq. Teubaqda mirnae, aqjeq nga nar heu-aq, ถ้าคุณต้องการความสุขชั่วชีวิต จงให้ ค โฆษณา tiq mr haw-euq ma nga aerlawq. Singapore tsawrhaq nae janrdov-aq โฆษณา heu hmq aerlawq. Khoernar, maqhaer lef nya, heugar haer dawv-anr nae bi haw lef-eu nmr-aq ngaq tiqkawv lof-aer-euq aerkhawf arcuiv yawmanr-aq heu hmq nar yawnyir nymr dzaq ma tae aerlawq. Aqyawf-euq aqda Irsaq yawr shaq-eu mae. Aqda-or laer narhaq mae, aqli-aq ghaq aerlawq. Aqdui pyaq aqcawq khar lof-aer-eu pyurshuir ghawqmyani aqjeq janr maqjav le da laer. Aqyawf aqda aqjox aerkhof naeq-euq nga laer nar, aqli-or laer aernaeq-euq mae. Tsawrhaqzaq laqkhaq caer-eu jeq jav, nuisar of-eu jeq jav-eu khoer-aq, armyaf jav gar nae ir-eu maqngeur aqli-aq laer narhaq-euq mae. Aerlawq, การมีความสุขในชีวิต พ่อสอนลูกนะครับ ลูกชายของตัวเอง การมีความสุขในชีวิตไม่ได้อยู่ที่เรามีเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าเราให้คนอื่นเท่าไหร่นะลูก laer aernaeq-euq mae. Aerlawq, heujeq โฆษณา heu mq bae de aerlawq. Ngaq-anr zawr dur ma-aer heujeq zaqle nya teu โฆษณา teu mq bae aerlawq. Aernar, aqdui ha armyaf jav gar nae ir maqngeur aqli-aq. Aerkhawf aqdui ha aqcawq-anr armyavni bif gar nae ir-a de li-eu de laer aernaeq mae. Heu mae, marmar dir ความสุข laer. Heu mae, marmar dir laqkhaq caer-eu nuisar za-eu jeq nuima lafkhoer laer aernaeq-euq mae. Aerlawq, teu baqda mirnae ความสุขของชีวิตไม่ได้อยู่ที่เรามีเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ว่าเราให้เท่าไหร่ เราให้คนอื่นเท่าไหร่นะครับ Teu baqda mirnae, ghawqmya ghaq ความสุข maqsiq nya aerlawq, ของการให้ aerlawq, พยายามจะหา aerlawq, pov duidui-eu mae laejae laejae khoer aerlawq, lo keuv tiqkar taf maqngeur nyiq kar, โทรศัพท์ tiq เครื่อง taf maqngeur nyiq เครื่อง jav te aerlawq, lo tiqkar taf maqngeur nyiq kar aerlawq, mirtsaq tiq canr taef maqngeur nyiq canr, nyiq canr taef maqngeur smq canr zeur-eu nga laejae-eu, nymr tiq nymr taef maqngeur nyiq nymr tsov-eu nga, nyiq nymr taef maqngeur smq nymr tsov laejae te. เพราะว่าคิดว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่การมีและการครอบครอง aerlawq. Aqjeq nga nar, ngar heumyavni jav-eu baqda mirnae, ngar laqkhaq caer lar dur laer noeq-eu baqda mirnae aerlawq. ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การให้ครับ aerlawq. Teu baqda mirnae marmar dir aqjeq nga laqkhaq caer-eu jeq-aq, aqcawq-anr bif-eu jeq-anr jav-euq mae de, aqyuif nyir maernmr deuq de. Teumirnae maqbif haw-eu deuq, maqbif haw-eu deuq bif hawsher aerlawq. Maqaer nyani-euq nuima lafkhoer tmq jawv ni ghae-eu, nuima lafkhoer kanrshuir ni ghae-eu, nuima lafkhoer laqkhaq caer-eu tiqghaq nae tiqjeq nae maqzeur caev nya-euq jeq aerlawq. Aqdui haq-anr lafkhoer nuima lafkhoer anrlar nya-euq mae de aerlawq de. Aqjeq mirnae yaerdawq lafkhoer marjawv ni heulof-aer aertaq-euq mirnae, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 20 yawnyir 35 lafkhoer bif-eu jeq-aq, za-eu navmaqtser guiqlanq huiq-eu mae laer aertaq-euq mae. การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ It is more blessed to give ภาษาอังกฤษน่าสนใจ aerlawq. It is more blessed to give aerlawq. Paqlaqdawq lafkhoer aertaq-euq aqjeq nga nar, ความสุข blessed teu hmq-aq, tif ความสุข khawf aer nya, nyiq พระพร khawf aer nya aerlawq. Tif nawr laqkhaq caer dzaeq taef-a, hawr-eu nawr guiqlanq za dzaeq taef-a. Paqlaqdawq lafkhoer de teumirnae zawr zale nya nga aerlawq. It is more blessed to give than to receive aerlawq. Nawq-eu baejer jawr ghaq-anr, nawq-eu baejer jawr ghaq-anr tiqpov tiqpov aernaeq de aerlawq. Bif-awq de laer aernaeq sher aerlawq. Guiqlanq huiqdzaeq mae de laer aernaeq-awq. Iqbax taqtaq naeqlaf, aqkaq dawq ghae tov aertaq nga aerlawq. Guiqlanq huiqdzaeq mae laer aerlawq. Bif-eu jeq-aq za-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq-eu mae. Hawsher, aqkaq dawq ghae tov aertaq nga aerlawq. Paqlaqdawq nae aerkhawf ni paqlaqdawq-aq guiqlanq huiq-eu, heudawq heudawq-anr guiqlanq huiq-eu taef-aer maqngeur-eu aerlawq. Laqkhaq ya caer dzaeq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae ภาษาไทยแปลว่า มีความสุขมากกว่า aerlawq. มีความสุขมากกว่า มีพระพรมากกว่า สำหรับคนที่ให้ ไม่ใช่คนที่รับนะครับ aerlawq. Teu baqda mirnae taqyur aer maqngeur, aqcawq bifnaeq nar, yur yamq-anr ya yur mae. Ngaq maeqnan gur caw sher, yur yamq-anr ya yur mae aer-awq. Tiqghaq nav maqyur nya-eu ghae jawr-aq, aerlawq, bif taef-aer bif-awr nae maqyur nya-eu. Ngar ghae tiq ghaq ma hawr ngae ba jer aerlawq. Hawshuif dzaqgar guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can nar, naqmaq har poeq saqlaq laer aer bifnaeq laf-a tiq, uqduq tanqnymr tiqsiq ghaq nav 300 bifnaeq laf, tiqsiq ghaq nav 500 bifnaeq laf, tiqsiq ghaq nav 200 bifnaeq laf, tiqsiq ghaq nav tiqpar bifnaeq laf. Ngar jeq aernaeq nga, ngar maqgeuf maqgeuf aernaeq-euq ma, ngar maqyur de laer, uqduq tanqnymr yawshiq navluf-anr tiqpov aernaeq-awq laer, ngar maqyur laer, yur-eu maqsiq nya-eu tsawrhaq. Aerlawq, aqjeq aermawf-aq, nawr-eu guiqlanq taqza laer aermawf nga, ngar heulof ghae na de. Aerlawq, teu baqda mirnae yur-eu yasiq nya nga, iqnymr-aq yur ma nar. Arlawq, yur-awr nae-euq ngar yur lan nar aqyawf-aer guiqlanq za nga laer, bif-eu ghaq-aer guiqlanq za nga laer mawrlar nya. Aqmeq ma aqyuif deuq. Yur-eu ghae yasiq nya-awr, bif-eu ghae yasiq nya. Nar yur-eu taef-aer taqyur. Ngaq maeqnan tiqpov gur caw sher, yur-eu taef-aer taqyur aer-awq. Yur-eu taef-aer yur nar aer-awq. Hawqdzaq anr-awr nae garnyir maqir gar dur-a. Ngeur mae laq? Dzaq-eu taef-aer dzaq anr nar aqjox ghae-a saqlaq-or, aqjox ghae-a. Uqma puqlar taef-aer nanr maqgar siq, uqma maqcawq pav nar aer lawq. Ngar dzaq taef-aer dzaq anr-awr nae-euq garnyir ir-eu maqsiq nya nar tiqnan cawq pav lar mae ngeur mae laq? Aer lawq, tiqnan shir shaw-euq mae ngar. Teugar dur mae aer lawq, aqjeq ngar aqdui ha ghae yur ghae yasiq nya-awr bif ghae yasiq nya-a. Aer lawq, Billy Graham mirtsaq khoertav nae tsawrmyanr dov duidui-eu ghaq heulof aertaq-euq mae aer lawq, heugar maqdawv anr taq. Aer lawq, ngaq-euq maeqnan tiqpov aer caw sher aer lawq, Billy Graham laer kur-eu saqlaq lof aer lawq, iqnymr-aq Miqyaer nae sheuqkhof maeq de, mirtsaq khoertav aqjeq nga nar aqyawf nae guiqlanq dawqmaeq gar ya narhaq-eu taef aryar aryar lam nae gaq-euq mae aer lawq. Teubaqda mirnae เป็นนักประกาศที่ทรงอิทธิพลที่สุด aer lawq, ตั้งแต่สร้างโลกมาเลย aer lawq. Teubaqda mirnae Billy Graham laer kur-eu mae aqyawf aer lawq, aqjox aertaq-euq nga nar ngaq-euq maeqnan gur caw de. Miqyaer ngaq-anr aqlaf nyiq laf baenaeq laf-euq mae aer sher aer lawq. Tiq laf yur nar aer-awq, tiq laf bibif-eu laer. Aqmeq ma laq yur deuq aer lawq. อาจารย์ Billy Graham nae-euq saqlaq lof Billy Graham nae-euq, Doctor Billy Graham nae aertaq-euq aer lawq, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqlaf nyiq laf baenaeq laf ma, tiq laf yur-eu siqnya nar tiq laf bibif-eu laer. Aer lawq, heu laf ghae yur, heu laf ghae yur, heu laf ghae sawv, heu laf ghae sawv aer lawq. Dawqtawvluf, dawqtawvluf nyiq laf luf yur yur-eu nmq-anr jir ma-iq uqma cawqpav-ir mya aer lawq. Teubaqda mirnae tiq laf yur nar tiq laf bibif-eu laer Miqyaer baenaeq laf-euq mae. Aqmeq ma laq yur deuq aer lawq. Teubaqda mirnae it is more blessed มีความสุขยิ่งกว่า aer lawq, นะครับ aer lawq, การให้มีความสุขยิ่งกว่า aer lawq, bif-eu jeq-aq aer lawq, yur-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq-awr laqkhaq caer dzaeq mae laer heulof aertaq-euq mae de aer lawq. Teubaqda mirnae zawrma-ir muiq-euq mae aer lawq. Heugar urjeq, heugar taqhaw aer lawq, urjeq aerkhawf ni-a, urjeq aernaeq nya heugar boftaq-euq การวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ด aer lawq. Harvard laer aer-eu hmq-aq mirtsaq khoertav nae-euq มหาลัย naqba tif mae aer lawq. Teubaqda mirnae urjeq teugar dzaw jir nae dovle-euq lawq ngar nar mirtsaq khoertav yawqgar navluf aer lawq. Aqjeq ngar nar laqkhaq maqcaw caer-eu maqjawr aer lawq. Ngar siqnya-eu tiq ghaq Harvard nae dzaw jir-euq teugar นายกวันชัย laer kur-eu aqli aer lawq. Urjeq นายกวันชัย teugar jeqhaq meuq-anr นายก geuf taq-eu ghaq aer lawq. นายกเทศบาล geuf taq-euq teughaq-euq aqli Harvard-anr dzaw jir nae uvlanr nga aer lawq. Jeqhaq meuq-anr teu tiq ghaq ngeuq maqjawr-eu jeq nga haw ngae aer lawq, jawr ngae aer lawq. Teubaqda mirnae Harvard dzaw jir nae aernar, Harvard nae-euq ทำการวิจัย aer lawq, วิจัยเรื่อง aer lawq, aqjeq nga nar gratitude การรู้จักบุญคุณ aer lawq, aqjeq nga nar การสำนึกบุญคุณ aer lawq, aermawf-eu nga nar guiqlanq-anr siqnya-eu tsawrhaq laer aer-eu tsawrhaq-anr bae paev tser nga nar aer lawq. อันนี้คือการวิจัย aer lawq. หนังสือ pardmq heudmq-anr bof-anr taq gar haer lef-euq ma aer lawq de. มหาลัย Harvard nae janr taq-euq aer lawq. Teubaqda mirnae aqjox-aer janr taq-euq nga laer, aqjox-aer aertaq-euq nga nar, aqjox วิจัย taq-euq nga laer nar, tsawrhaq 10 ghaq janr-awr nae, tsawrhaq 10 ghaq tserdov-awr nae, ngaq ghaq nar guiqlanq-anr maqnoeq mawr, ngaq ghaq nar guiqlanq-anr noeqmawr-eu tsawrhaq laer-euq haeq-eu lof janr taq nga aer lawq. Nar, jawrnan tiqjaw keuvlar nar aqjox nga, jawrnan nyiq jaw keuvlar nar aqjox nga, bala tiqsiq keuvlar nar aqjox parlar nga tsawrhaq heu nyiq mur laer-euq heulof-aer paev tser nga, heulof วิจัย nga aer lawq. Bala kof siq-anr keuvni paev tser nga. Aqjeq nga nar, guiqlanq-anr maqnoeq mawr ni-euq yawqnan nav-euq yawdaef daef-aer khar lof daef-eu hawr-eu heudeuq nar, lafmar pawdzer jawr-eu deuq nar, guiqlanq-anr noeqmawr-eu tiqnan lafkhoer smr jeq smr jeq smr jeq bibof nga. Aer lawq, smr jeq smr jeq smr jeq bibof nga. Ngar guiqlanq huiqma laer aer-eu smr jeq bof de laer aer bibof nga. Aer lawq, ghoer jeq guiqlanq-anr siqnya-eu deuq nar, heudeuq nar tiqjeq-anr maqbi noeq ni yawqha yawdaef daef-eu khar lof lof bidaef-eu taef nga. Heu ngamaf heulof janr te de laer maqaer ni-euq aer lawq. Heulof janr te de, nawmaf-anr heulof paev tser de laer maqaer ni-euq paev tser nga aer nar, bala kof siq byanni-euq aer lawq. Aernar heudeuq lafmar pawdzer jawr-eu deuq arlawq, guiqlanq-anr noeqmawr-eu tiqnan smr jeq smr jeq smr jeq laer, tiqjeq heugar laqkhaq caer-eu lawq ngar nar, arlawq guiqlanq huiqma, arlawq taiq-eu, arlawq taiq laer bof laf nga arlawq, take out dinner arlawq aermawf ngar nar, taiq-eu hawqnyoer, taiq-eu hawqnyoer bizaq-eu guiqlanq huiqma de laer bofdov laf-eu tsawrhaq ghae jawr nga jeq arlawq. Teubaqda mirnae aqdui ha taiq-eu ร้านอาหาร nae ghawqmyani jav nga arlawq. Teumirnae laqkhaq caer lar nya taiq-euq tsawrhaq ghae-euq yawtiv tiv ghae-eu heu mq lafkhoer arcuiv nav caev-anr ir-euq baqda mirnae arlawq de, arlawq teubaqda mirnae laqkhaq caer dzaeq, zaqmuiq jawrshar dov dzaeq, arlawq aqyawf nan aqyawf ปัญหา javlar ngae tiqjawr, aqjeq nga nar ปัญหา kaer nya dzaeq haeq heulof ghae-eu deuq-aq arlawq, yawmuiq mr deuq-aq, arlawq nyoeq khanr ni yawdaef maqdaef ni-euq tiqnan smr jeq smr jeq smr jeq. Teubaqda mirnae aqyuif nyir maernmr deuq-or arlawq, turdov lar shaw lawq ngar nar, tiqnan smr jeq smr jeq smr jeq laer-eu sar sawr-awr sher. Ngar heu mq gharduq guiqlanq huiqma de, heu mq gharduq guiqlanq huiqma de, heu mq gharduq guiqlanq huiqma de laer, teqle-euq smr jeq smr jeq janr laer aermawf nga arlawq. Smr jeq-euq gharduq guiqlanq huiqma laer heulof janr nar, nawr zibawq zizaq-awr laqkhaq caer jeq arlawq, nawr yawdaef daef lafkhoer dawqtsuif baw dzaeq, nawr aqjeq-euq ปัญหา javlar khawf ni nawr ปัญหา kaer nya dzaeq arlawq. Heujeq heulof-aer heulof yawdaef daef-eu lawq ngeur nar de arlawq. Teubaqda mirnae aqjeq nga nar, yawqghaq navluf-anr bi ปฏิบัติ mawf mir-a arlawq de. Heujeq aqjeq nga nar, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir gharduq nawq-anr guiqlanq huiq-eu aqsurghaq gharduq aqjeq maqkaq nawq-euq zir lafkhoer guiqlanq huiqma laer aer-eu smr jeq smr jeq smr jeq-aer yawqnan navluf sar sawr dovlaf nar ngaeq-aer sar sawr ngaeq-aer muiq-eu mae, aqyuif mr deuq-aq arlawq de. Teumirnae nishawq taf nar ardanq bae-awr nae-euq arlawq guiqlanq huiqma laer uqsur turdov lar shaw lawq ngar nar smr jeq smr jeq smr jeq laer-euq guiqlanq huiqma laer aer haw de, aqyuif mr deuq arlawq. คือจากการวิจัยเป็นเรื่องจริงนะครับ สันตะปาปาจอห์นพอลที่ 2 ได้กล่าวไว้ว่า ไม่มีใครจนเกินไม่มีอะไรจะให้ arlawq heulof aertaq-euq mae. Arlawq ngaq maeqnan tiqpov gur caw de. Tiqghaq-iq tiqjeq bif-eu maqjav ni maqsaq yar aer sher arlawq. Arlawq ngar tiqjeq maqjav tiqjeq maqjav laer arlawq tiqjeq bif maqjav ngar aqcawq-anr arlawq. Tiqghaq-iq tiqjeq bif-eu maqjav ni-euq maqsaq yar jer arlawq. Jeq nga nar, สันตะปาปาจอห์นพอลที่ 2 nae aertaq-euq arlawq, aqyuif mr deuq-aq teumirnae nawr tiqjeq nav bif-eu jav mae, tiqjeq bif-eu maqjav nar, aqjeq bif nmr. Arlawq saerdar maqzmq ni aqjeq jir bif nya, sar sawr-awr sher. Arlawq ghaqkhaer Beqtuvluv hawr-eu aqsurghaq laer, aer-eu jeq uqduq tanqnymr davler maeq lawr, บ่าย 3 โมง bae. Beqtuvluv hawr aqsurghaq, Yorhaq. Arlawq uqduq tanqnymr davler-eu lawq ngeur nar, kuirkuv lafkuv kuv arlawq, tiqghaq, ngaq-anr saerdar bifnaeq laf, ngaq-anr saerdar bifnaeq-a sar sar jawr mae lawr. Ghaqkhaer Beqtuvluv aqjeq aernaeq-a, pyur hawr-eu shuir ngar maqjav laer aernaeq-euq mae. Aerkhawf ngar jav-eu jeq nawq-anr bif ma. Arlawq sharnoeq ngae tiqjawr ghaqkhaer Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nya, saerdar puq bae ngae maqpi le-euq jeq ngar hawr ngae nan-aq arlawq, maqngeur nar nawq lof-aer ngar lof-aer shaq-eu jeq ngar hawr ngae tiqjawr, arlawq jeq nga hawq-ir-eu dzaq ghae maqjav, yasiq fanni-eu ghae maqjav ni-eu shaq-eu jeq ngar hawr ngae tiqjawr, arlawq laq, aqyuif mr deuq, pyur hawr shuir ngar maqjav le li-or laer aernaeq-euq mae. Aerkhawf ngar tiqjeq maqjav mirnae ngar maqbif caev ma haeq. Ghaqkhaer Beqtuvluv caev nya mae arlawq, maqjav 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 maqjav, maqjav maqjav arlawq. Aermawf lawq ngeur nar aqjeq-a laer, arlawq nawr ghae ngar ghae tov caev nya-euq mae. Loq ngar teu-aq laer mawrlar khawf ni maqbif naeq ni-euq, maqcawba ni-euq, bif-eu laer aer-eu jeq-aq pyur hawr shuir taef-aer bif gar aer maqngeur. Aqmeq nawr aqyuif mr deuq-aq, ghaqkhaer Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nya เป็นตัวอย่างที่ดี aqdui ha dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu mae teu, pyur hawr shuir ngar maqanr nya le taeq. Arlawq maeqshi sawf haw, paerkhanq-anr sawf haw, narkhan baw sawf haw ngae-aq, or, saerdar puq bae ghae maqhaer laf-eu jeq nya teu-aq, or, maqanr-eu beu taeq tiqjeq maqanr-eu beu, arlawq. Hawsheq arlawq aerkhawf ni-aq, maqhaw ni maqcaev-aq, aqyawfnyaf anr jeq aqyawfnyaf bif ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae cawqtur-awq laer aernaeq-euq mae. Cawqtur-awq, taqler-awq, urseuq baf-awr nae caev-awq laer aernaeq-euq mae. Hawsheq aqyuif mr deuq, arlawq aqyuif mr deuq teumirnae bif-eu jeq-aq pyur hawr shuir hawr-eu saer taef maqngeur ya. Aerkhawf bif-eu laer aer-eu jeq-aq yawqjeq nav bif nya-euq mae. Dawqmuiq bif nya, aerlawq nuinoeq nuimuiq bif nya. Aerlawq ngaq maeqnan gur caw sher, dawqmuiq bif nya aer-awq. Noeqmuiq-eu jeq bif nya. Aqjeq bifnya nga siq, ghaq bifnya ngeur mae laq? Aerlawq, ghaq bifnya-eu beu. Nymrma-eu jeq hawsher yuif meuq mr deuq ircuf danqbyan taq-euq. Aerlawq, jeqha meuq-anr maqgar lar nya laer-aq, byan paqpar-or aerlawq. Aqjeq nga nar par danqbyan jir nga nar. Aerlawq, yawqghaq navluf jeq nga nar yamawr dur laer noeqtmq ma. Aerlawq, aqjeq nga tiqjawr-iq mqpuq maqmawr haw-euq ghoer jeq janr nae-euq aerlawq. Teunav nav-ir yawdaef daef laer daefle shaw nar ngar jeqha meuq-anr jawr-eu 30 khof dawqpae byan-ar ma. Tiqjawr ircuf heu nav nav-aer danqbyan maqmawr haw-aq siq. Aerlawq, teupar taq mirnae yuif meuq mr deuq-or, nawq-euq ghaq bifnya-eu mae, noeqmuiq-eu jeq bifnaeq nya-eu mae. Aerlawq, aqjeq nga nar ngaq-anr saqlaq-anr tiqjeq nav ngaq-euq saqlaq-anr maqbif nya nya-ir. Teq-ir teq le-euq jeq-aq nawr dawqmuiq bif-awq. Ngaq maeqnan tiqpov par gur shawq siq dawqmuiq bif-awq laer aer-awq. Nawq-euq saqlaq-anr aqjox dawqmuiq bif paq nga. Aqnyir saqlaq-or, nawq-euq saqlaq-anr aqjox janr nae dawqmuiq bifnaeq paq nga. Saqlaq-anr dawqmuiq bif-aer aqjox bif-a. Yawf dzeur nae yamr nga aerlawq. Guiqlanq huiqmya saqlaq-or nar teu-awr, guiqlanq sharcaw naeq ma saqlaq-or aerlawq. Ngar ghae shaqcawq ma saqlaq-or, nawq-euq irkanr bi danq pyav shaw ngaq-a saqlaq-or de aerlawq. Ngar aqjeq nga nar ngar ghae shaqcawq ma saqlaq-or de, shaqcawq ma-aer maeqboeq daer taq shaqcawq lawq de saqlaq-or de aerlawq. Ir-awr nae, aqjeq nga nar aqjeq zeur naeq-aer par ngar zeur naeq-awq. Aqmeq, aqmeq, lafkhawf taev naeq kar-eu aerlawq. Saqlaq arcuiv ircuf danqbyan gaq-a aqjeq nga nar shaqcawq naeq-eu maqjeq aerlawq. Maeqboeq taef-aer shaqcawq-eu maqngeur-eu aerlawq. Aqlaf ghae shaqcawq-ir aerlawq. Koqpyur ghae dov caw naeq-ir aerlawq. Uqduq tanqnymr ciqbu-ir aerlawq. Irkanr ciqbu naeq-ir. Aqmeq, aqyuif myanr deuq-aq aerlawq de teupar taq mirnae dawqmuiq bif-eu jav-ir siq laq, dawqmuiq aqjox bifnaeq nya paq nga. Guiqlanq zawr mar huiq nya aerlawq. Saqlaq-or aerlawq, saqlaq-or guiqlanq huiqmya de. Guiqlanq dawqmaeq-eu zawr mar-ir narhaq muiq nya saqlaq. Aerlawq tiqpov aqnav maqnarhaq muiq-eu khawf nae heu navmaqtser narhaq muiq dzaeqlar ni-eu maeqnaeq nya-eu mae heulof ghae nar aerlawq de. Dawqmuiq bif-eu, nuinoeq noeqmuiq naeq-eu aerlawq, dawqmuiq bif-eu aerlawq, hae, yawtir yawtawv ghae heulof-eu gar keuvni-euq aqdui ha aqjeq nga aernar, bifnaeq nya-eu mae. Yawqmyanr deuq-aq, bif-eu laer nar pyurshuir bif gar taef aer keuv maqngeur. Aerlawq, pyurshuir bif gar taef aer maqngeur. Aerkhawf ni nawr aqjeq zaq aqjeq dawr noeqmuiq-eu noeqmawr-eu, yawqmyanr deuq-aq, aerlawq, teupar taq mirnae hae yawtir yawtawv ghae heugar nae-euq aqdui ha bifnaeq nya-eu mae. Aerlawq, aqjeq nga pyurshuir taef-aer-euq yabif maqngeur-a. Tiq yar maqanr lar nar maqbif laer, tiq par maqanr lar nar maqbif laer maqngeur. Aerlawq, tiq muir maqanr lar nar maqbif laer maqngeur. Aerlawq, tiq bar nae ardanq bae nya-eu mae. Aerlawq, yawtir yawtawv ghae tiq mq nae ardanq bae nya-eu mae. Aqjeq nga nar, saqlaq-anr bae noeqmuiq naeq-eu gharduq aerlawq, ไม่มีใครจนเกิน ไม่มีอะไรจะให้ aerlawq de. Tiqghaq nav tiqjeq bif mqjav laer-euq irsaq saq-eu tsawrhaq maqjawr-a. Aerlawq, yawqmyanr deuq-aq, nawr tiqjeq maqbif nya, nawr tiqjeq bif nya-eu mae. Tiqkanr nae maqbif naeq nya, tiqkanr nae bif nya-eu mae de. Yawqmyanr deuq-or de. Aerlawq, teubaqda mirnae, aqjeq nga nar, heu-ur jeq aertaq-euq mae. สุภาษิตเยอรมันได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า aerlawq, เยอรมัน tsawrhaq-euq dawqdaq lof jav nga tae, คนจน คนที่จนในความคิดนั้นน่าสมเพชมากยิ่งกว่าคนจนเงินทอง heulof aertaq-euq mae. Aerlawq, คนจนในความคิด aerlawq, aermawf law nga nar aqjeq laer, nuinoeq-ir shaqshaq-eu tsawrhaq laer aertaq-euq mae. Pyurshuir shaq-eu tsawrhaq navmaqtser aqkar dawq-aq, urgawr lar paq-aer ghae-eu mae. Taq-ir dawq aertaq-euq น่าสมเพช aerlawq, paqlaqdawq lafkhoer pirlif aertaq-euq mae. Pirlif, น่าสมเพช aerlawq, aqkar dawq-aer muiq-eu laer-aq, urgawr lar paq-aer ghae-eu mae. Nuinoeq-anr shaqshaq-eu tsawrhaq, aerlawq, pyurshuir shaq-eu tsawrhaq navmaqtser urgawr lar paq-aer ghae-eu mae. Tiqpov-aq, aqjeq nga nar, ngamaf-anr bae, uijeq maqsiq armyav ghaq-eu gar jawr-eu lar-euq maqsiq aerlawq, nawmaf nanqzaq deuq mir-aer dzeurlaf ngae 10 khof 20 khof byanlar-eu jeq nga. อาจารย์ Don Crowell laer kur-eu tiq ghaq lar-awr nae, โรงแรม Little Duck cavtov ni-eu khar huiq meuq huiq-eu jeqha meuq-anr nae-euq aerlawq, โรงแรม tiq mq lanma-anr tsaev jir-awr nae-euq aqjeq nga nar, Miqyaer gharduq gar mr-eu tsawrhaq-anr aqduimaf lof-aer deuq-anr ir-awr nae, jawrnan tiqjawr jawrlan hawq bidzaq-awr guiqlanq dawqmaeq gar bi narhaq naeqlaf. Aerlawq, Miqyaer gharduq gar mr tsawrhaq-anr lafshawq bif-eu jeq laer aqsur ghaq lar-euq ngae nan aqlaf bafdir sher. Jawrnan tiqjawr jawrlan ni maqlar laq. Uijeq dzeur yaf ngae 20 khof mir jeq nga haw ngae aerlawq. Aqjeq nga nar, tsawrmawq mawq-aer deuq ngaq-anr maqjawr-eu jeq nga. Teubaqda mirnae aqcawq Don Clower aqjeq maeq-eu nga nar, tiqjawr maqngaer nya ngaq-anr, tserbymr bymr garkawv hmr ngae nan nae lanqdaeq ni zifdan ni ardanq par bae par-iq nga. Aerlawq, aqcawq Don Clower khoerghaq maeqlar-awr nae-euq aerlawq. Teubaqda mirnae aqyawf aqjeq tiqdawq maeq nga nar hae 20 khof dzeur-ar khawf ngaq-anr maqngaer-eu beu nymr keuvni aerlawq. Ngaq-euq maeqnan tiqpov gurcaw jeq aqcawq Don nae maeq-euq aerlawq, heulof maeq-euq mae aqyawf aerlawq. Tsawrhaqzaq aerser, aqjeq shaq shaq khawf ngir laer aer-awq. Nuinoeq taqshaq de laer aer-awq. Aqyawf maeq-eu aqjeq maeq nga nar, tsawrhaqzaq aqjeq shaq shaq shaq-awq aerlawq, shaq khawf ngir aer-awq, nuinoeq taqshaq de laer maeq-a. Aerlawq, จะจนอะไรก็จนได้ แต่อย่าให้จนความคิด aerlawq, aqcawq Don heulof aer-a taef. Aerlawq, teubaqda mirnae iqnan keuvni noeqtaq nya ngaq-anr, ภาษิต เยอรมัน heugar, เยอรมัน-euq dawqdaq-anr bae caev-anr nga nar, คนจนในความคิดเนี่ย น่าสมเพชมากยิ่งกว่าจนในเงินทอง Aqjeq aermawf-aq, คนจนในความคิด จะจนอะไรจนได้ แต่อย่าจนความคิด Tiqpov artir paef naeqlaf sher maqor aerlawq. Khoerjeq aqjeq-a nar, nuinoeq irshaq shaq-eu laer aqjox shaq gaq-a. ลองตีความหมายให้ดูหน่อยครับ aerlawq. Nuinoeq irshaq shaq-eu laer aqjox-aer gar aer-a. Tiqpov tiqpov aqjeq mr khawf ma. Haeq haeq gar tiq ghaq ngaeq nya tsawrhaq aerlawq. Khoerghaq-anr nuikhanr shir nya-eu gar tiq ghaq ngaeq nya. Aqjeq laer, aqjeq laer, aqmuiq-or. Mirnae, aqcawq-anr bae maqdur ler-eu nuinoeq noeq-eu khoer, yawqha nuinoeq taef-aer geuf-eu mirnae nuinoeq yawshaq nga le. Yawqha nuinoeq taef-aer geuf-eu mirnae aerlawq. Yawqha nuinoeq taef-aer geuf-eu mirnae aer-eu laf. Aqmeq aqmeq aerlawq, guiqlanq huiqma de. Yawqha yawqjawr siq lor aerlawq. Yawqha nuinoeq taef-aer geuf-awr nae maqmr pyeuf nya taef-aer maqngeur lawr. Yawqha mawrdawr-eu shaqgaq maqsiq nya taef-aer maqngeur, nuitaq nuidzerdawr-eu shaqgaq maqsiq nya ni. Haeq heulof-aer deuq nar nuinoeq irshaq shaq-eu laer heulof mawrlar. Nuinoeq irshaq shaq-eu aerlawq. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, yawqha nuinoeq irshaq maqshaq-eu ngeur lawnmr-aq, nuitaq nuidzerdawr-eu shaqgaq lafkhoer nae aqyawf nuinoeq khawf nae, heulof-aer aqcawq-anr ghawqshaq gaq nuima mawrlar nar heu lawnmr-aq, nuinoeq irshaq maqshaq nga laer mawrlar nya lawr. Aqmeq aqmeq aerlawq. Yawqha yawqjawr-iq siq lor aerlawq. Gar tiq ghaq jawr nga. Aqnyir saq Peqtuvluv aer-awq. Yawbae jeq nga laer nar, aqjeq nyiq baqda noeqshaq nga nar tiq aqdui ha nar, noeqtmq-eu tiqjeq navmaqjav-euq mirnae. Hawr nae nyiq kawv tiqkawv nar, noeqtmq-eu lof-aer maqza-euq mirnae. Noeqtmq lof maqza-euq baqda. Aqmeq. Urjeq, nuinoeq shaq-eu garkawv maqngeur de, nuinoeq irshaq shaq-eu. Aerlawq, ไม่ใช่ทุกข์ใจนะครับ แต่จนในความคิด Aerlawq, beugar de beugar de. Aerlawq, heujeq noeqshaq-eu baqda mirnae noeqshaq-eu gar aerkeuv maqngeur. Aerkhawf nuinoeq irshaq shaq-eu. Yawjeq maqjeq ngar pyurshuir maqjav ni irshaq shaq nga lawq. Aerlawq, irshaq shaq-eu aerlawq, nuinoeq shaq-eu maqngeur. Ngaqli jawrshar maqdov baqda mirnae, ngaqli karteu bif maqjav mirnae noeqshaq gar aerkeuv maqngeur. แต่ว่าจน คนที่จนในความคิด aerlawq, aqjeq-aq nuinoeq irshaq shaq-eu aerlawq, nuinoeq pyurshuir maqjav-eu nga lawq aerlawq. Ba jeqhuq bi aer siqnar khanqbaw jer tiq ghaq aqlaf bafdir taq-eu. Nuinoeq irshaq shaq-eu laer nar yawjeq ma ngar tiq yar pu lafkhoer, aqcawq daefler nya ngae, aqcawq daefdzaq ngae maqaer, aqcawq yawqjeq navluf jajir ngae maqaer, ngar bar yaciv yakuv jeq tsov nar khoer ngaq nuinoeq irshaq, ngaq nuinoeq, ngaq nuinoeq khoer nga nuinoeq irshaq. Aqjox-aer laer aqcawq yawmuiq tsov-awr nae, aqcawq irkanr nyiq tiv smq tiv nymr tsov jir nae aqcawq lor jawr nae aqcawq pyurzmq-anr ngae, aqdui pyurzmq maqanr ni aqcawq irkanr jeq maqdur ni bar yaciv yakuv jeq tsov jawr-eu, ngaq-euq ghawqjir khoer hmq nar ngar khoerghaq pyeuf nar ngar ngaq-euq nuinoeq irshaq. Aqmeq aqmeq, nawq-anr tov noeq nga aerlawq, yawqghaq yawq teq-awr yawqghaq yawq teq-awr aerlawq. Ngar laqkhaq jeq tser dzeur-eu mir ghae nya saqlar. Arjeq ngar jeq aermawf mir-a, arjirmaf Kalizaq jeq shaq-aer-awq nuinoeq maqshaq deuq nar, pyurshuir jav navmaqtser mae aerlawq. Aercaf de siq. Ngar jir ni-euq ghawqmya jeq ghawqmya jeq tanqpuq haw mirnae-euq, Jarlif maqjawr le nar ngar jir nuitiv maqya mawr nya lawq. Nar nar shaq puq le-awq ni, nuima sar deuq hmq-anr baeq ler taq nya ngaq ni mawf lawr, nuinoeq shaq deuq-anr baeq ler taq nya lawq. Teumirnae aerma ngar ngaq jir ghawqmya jeq heu jawr deuq heu khof-aer bae-euq, ngar ya cawr cu le mae, ngar sheuqbuq baqdov le. Aqmeq. Jawr ngae Jarlif jawr ngae nae tsaqlar mir-aer lawr. Teumirnae Shaqjeq ghaqler laer aer mirnae ngar jir ghaqler taq nae smrmuiq ghae ma. Uqjeq nuinoeq shaq-eu garkawv aer keuv-eu maqngeur aerlawq. Nuinoeq irsaq saq-eu garkawv-anr aer keuv te aerlawq. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Nawr aqjox-aer aerlawq, tiqpov aer nae laf nyir saqlaq aerlawq. Ngar noeq nar lawq. Nuinoeq irshaq shaq-eu hawr nae, ardui ha uqshoe aer teudeuq aer lef hawr nae ngar noeq nar taq tiqkawv mir lawq. Ngar nar nuinoeq irshaq shaq-eu laer nar, nuinoeq nar arnyaf saqtiq paqnya. Teumirnae ngar aer-eu teu nar nga laer ma-iq, nuinoeq irshaq shaq-aer nar, ardui ha dzaw sawr-eu maqjav taf nar nuinoeq nuidur teu maqjav lar-euq mirnae lawq. Nar ngar soe, ngar cafcav pan, aqsoe saqlaq lor nae aer gar nar, nuinoeq irshaq shaq-eu laer aer teu nar, ardui ha dzaw sawr-eu maqjav-eu taf nar nuinoeq nuidur maqdov lar-eu baqdanae lawq. Nar teumirnae ngaq nae aer nar ardui ha nuinoeq irshaq shaq-eu teu nar, zaqsiq tsawrganr dzawlanq-anr nae nuinoeq nuidur bidov lar-eu gar aernya laer ovsiq le nga nar. Aqmeq, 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 aqmeq. Yawqha navluf-anr lafkhawf taev naeq kar-eu aerlawq. Nuinoeq irshaq shaq-eu hmq arcuiv cuiv maqghov shaw nya siq yawqha navluf aerlawq. Gar tiq ghaq jawr-ir siq laq, aqyawf ngaeq mawf-awr nya jer ngaeq-awq ngaeq-awq aerlawq. Heughaq caev tsaq ler dur aerlawq. Aer-awq. Tsawrhaq tsawrhaq taq taq lawq, maqmr jav khawf dawr nar khaq mae saqlaq lawr-iq. Yawqjawr-aer ngae ni noeqshaq taq tsawr tir shir mir-a saqlaq. Aqmeq. Lafkhawf taev nae-awq, khoerghaq nae aertsaq mae. Nuinoeq shaq-eu laer aer-eu, nuinoeq irshaq shaq-eu laer aer-eu teu, jeq aqjeq nga nar, ngar shaq-eu lawq ngar nar ngar pyur maqjav ni shaq gar aer nga lawq. Nuinoeq-aer tov shaq nya ngar tsawrhaq yaq yawjeq majeq-aer ngae dawq oe tiqbymr janaeq nya. Mirnan ngae janaeq gar dur mir-a le teu-aq aerlawq. Khaqpaq nyiq mawr aerlawq. Khaqpaq nyiq mawr aqjeq laer, karshuif landaeq-anr jawr nae-euq, ircuf maeq ya dawrni landaeq-ir shaq-eu mae aerlawq. Landaeq shaq-awr nae-euq, aqjeq nga nar, ciqyaer-or laer aernaeq-euq mae. Jawq laer, aqdui ha-euq lan heu lan gui-ir shaw nga laer, lan yawq lan yawq pov-ir marjawq aerlawq. Ircuf khoer aqyawfmaf jawr khoer gui-ir keuvlar shaw-euq mirnae yawqgar yawq pov-ir laer pov-ir-eu mae landaeq-ir. Tiqnan ir tiqnan ir tiqnan garma ir smq nan garma ir 10 nan garma ir khawf ni maqmawr la, shir-eu keuvlar shaw-euq mae. Khaqpaq heu nyiq mawr. Aernar, landuq tiqduq hanmawr-euq mae. Aqloq laer landuq garjav ngar taeq laer. Aerlawq, landuq garjav ngar taeq laer, tiqjeq, tiq nyiq smr maqsar noeq ni tiqpov taef laer nyiq mawrluf landuq-anr cawq-anr ghae mae. Cur laer landuq-anr cawq-anr ghae mae. Puf laer lawq. Puf laer cawq-anr nar arlo laqkhaq caer-eu mae, nyiq mawrluf aerlawq. Ircuf danq mir-a heugar laer aerlawq, heugar danq mir-a laer. Khoertaf nar, landuq cawq-anr ghae-eu shaw-awr nae uqma, jeq, ircuf dawrdaev shaw-anr uqma daeq duir-awr nae nyiq mawrluf aerlawq, puf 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 laer dawrdaev taq nae jawr-eu mae. Laqkhaq caer-eu mae landaeq ni-eu aerlawq. Haer, ircuf dawrdaev-awr nae-euq nuinoeq sharnoeq dov-ar nya laer-aq, jaq nga jaq aqjox janr nae irdov paq-eu maqngeur-a heu aerlawq. Saqlar shaw aerlawq. Aqjeq baqda mirnae aqjeq naf gar laer cawq-anr ghae-euq mirnae mqpar dav dov-ir nya mae nae ngar pov-aq. Aerlawq, ardanq bae-eu jeq, khaqpaq khoermawr aerdov laf-euq mae nar, ciqyaer-or laer, aqjox ghae paq ngar heu, aqgar nae dov-ir nya paq ngar heu laer, nyiq mawr tiq mawr aernaeq mae. Aerlawq, ardanr taef nawq, garma tiq kanr danr taef nawq. Nawmaf-anr khaqpaq heu nyiq mawr nuinoeq shaq-eu garkawv-anr yawmuiq paq narhaq de aerlawq. Khoer bi narhaq-eu laer ghae te aerlawq. Dawqtsuif khoer maqbi dovlar-eu laer nuinoeq shaq-eu laer aer-eu aerlawq. Khoertaf nar, tiqgar dov-ir-eu garma danr taef-a nawq, ciqyaer laer aernaeq mae. Beuq taer tae-awq laer aqgeu gar zanrcui ghae mir-a. Tiqjeq mawrlar-eu landuq gharjeq-aer naf-eu baqda mirnae aerlawq. Khoertaf nar, lantaev pov mae nyiq ghaq luf soeq soeq sawv sawv-aer-euq. Pov ghaq nar 12 mawr byan lar, nawq nganr pawdzer 12 mawr byan lar sanq nar, ciqyaer-or laer naeq mae. Arnyaf-euq gar yashir-eu jeq mir-a le. Aerlawq, ardanq bae-eu mawr aernaeq mae, arnyaf-euq gar yashir-eu jeq mir-a le laer, mqpar dov-ir nya jeq mir-a arnyaf laer. Nar nyiq mawr tiq mawr jeq aerkhof naeq-euq nga nar, aerlawq, maqshir-a nawq aerlawq, dov-ir garma tiq kanr danr taef-a pov taer tae-awq ciqyaer laer. Nar naqliq smq mawr bar byan nar, ciqyaer-or laer ngar mqpar pov ma laer. Aerlawq, maqpar pov ma de nga laer, heugar shir ma nga laer aernaeq-euq mae nar, ardanq bae-eu mawr de nyiq mawr tiq mawr, haer tov maqshir-a nawq laer aernaeq mae. Aerlawq, laer anrlar-eu garma danr nar, dov-ir garma danr taef-a laer, ircuf heudeuq tiqgar navni yoe anr laf taef-a laer pov taer tae-awq laer aernaeq-euq mae. Ngar mqpar pov ma ciqyaer-a laer aernaeq-euq mae nar, ngar heudeuq gar pov ngae teu-a shir ma ciqyaer-a laer, aerlawq aernaeq-euq mae nar ardanq bae-eu mawr. Khoertaf nar dawq khoerdawq ngaeq ghaq taf nar, uqma ghawrleur nae shir shaw-euq mae nar, nyiq mawr teu, ardanq bae-eu mawr-a ma, ghawrleur nae shir shaw-euq mae. Aernar, nyiq mawr tiq mawr-aq ngar maqshir. Mawrlar mya laq? Khaqpaq heu nyiq mawr-eu garkawv mawrlar mya laq? Ngar maqshir. Aerlawq, shaqtsaev-ir ngae keuvni, aqjeq nga nar, ngar pov-awr nae-euq ghaq tiqpawf maqanr ir-awr nae khoer sawr mirtsa meuq nga nar ngar maqshir. Maqmar dir ngaq nae lavdui jir-awr lavdui lavdui-euq taf lavdui-awr, aerlawq, aqjeq nga nar ngaq nae maq lavdui jir khoeq keuvni ngar maqshir. Aerlawq, lanqdaeq pov mae, khoermawr shir khawf ni-aq, aerlawq, uqcif tiq mir mirlan pov ni shawq keuvni-euq pov pov-awr pov khawf ni-aq, maqyawf paeq-a. Mawrlar mir-a laq? คนที่รวยในความคิด Mawrlar mir-a laq? Aerlawq, aqjeq nga nuinoeq pawjir irshaq maqsaq-eu laer teugar kur nga taef. Khaqpaq heu nyiq mawr tiq mawr kharlof-aer, aerlawq, heu coer ngar pov ghaq ma, heu coer le-a nga, heu coer ngar pov ghaq ma, heu coer le-a nga, heu coer pov ghaq ma, heu coer le-a. Mawf-eu yawshiq navluf ngawq ngawq-aer-euq lanqdaeq pov mae khaqpaq nyiq mawr tiq mawr. Aqjeq mirnae ngar maqshir. Aqyawf noeqtsaev taq-euq mar nae ngar maqshir. Arsaq saq ngae aqyawf nae laejae-euq, aqyawf nae laejae-euq gardanr coeqler-euq mae. Maquv tiqsiq aerlawq, pmr laer pyavka ghae-euq mae nar. Aerlawq, ircuf uirbyoe tsaqler-awr nae ircuf uirbyoe gawr nae aqya, ya jiv dov-aer nae, khaqpaq nyiq mawr tiq mawr buq ir-euq mae nar. Khaqpaq irnmf irsaq saq-eu mawr teu-awr, nuinoeq irsaq saq-eu mawr teu-awr, ghawrleur nae buf ir nae gawr shir taq jawr mae nar. Aerlawq, hawsher aqyuif mr deuq ngar aermawf-aq, คนที่จนในความคิดกับรวยในความคิด จะได้เห็นภาพชัดเจน Aerlawq, aqyuif mr deuq-aq, aerlawq, nuinoeq pawjir irsaq maqsaq-eu khaqpaq khoermawr buq ir-euq mae. Aerkhawf nuinoeq pawjir irsaq saq-eu khaqpaq khoermawr-aq, aerlawq, shir shaw-euq mae nar. Aqyuif mr deuq-aq, heu nyiq mawr bidaeq biciq tsaev-eu laer le dawq oer hmq dzaq-awr nae marmar ghae garkawv maqngeur-a. Dawq oer-a dawq oer aerlawq. Aerkhawf ni-aq dzawgeuf paq ghae-eu jeq aqyuif mr deuq-aq, คนที่จนในความคิดมักจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ Aerlawq, ngar maqmr nya, ngar maqjanr nya, ngar maqjav, tiqjeq bif maqjav nga. Aerlawq, mawrhaw maqlaq, aqdui aqkaqzaq-anr ghawqmya ghaq mawrhaw ghaq dur nya-ir nga. Aerlawq, aqmuiq-or ngaq-anr saerdar cuiv bifnaeq-a sher nar aqlaf sawv-or. Aerlawq, nuinoeq cuf-ur taef mr aqlaf-aer sawv cuf-ur keuv-ar maeq khoer-aq. Maqjav, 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 maqjav de ngar de. Aerlawq, guiqlanq ma. Aerlawq, aerlawq, aqjeq nga nar, lafnoer ghae sawv cuf jir keuv-ar maeq maqjav, maqjav ngaq-anr taqsar lar, ngaq-anr taqsar lar. Aerlawq, nuinoeq shaq-eu aqmeq nar laq, aqyuif mr deuq. Aerlawq, ghovshaw lar mir-a laq, ghovshaw lar mir-a laq. Nuinoeq shaq-eu aerlawq, aqyuif mr deuq. จะจนอะไรจนได้ อาจารย์ดอน aer-eu อย่าจนความคิด Maqpyeuf ler nya, ngar maqjanr nya, ngar maqmr nya, ngar maqpyeuf ler nya. Aerlawq, ngar maqjanr nya, ngaq-euq gar maqngeur teu-aq. Aerlawq, ngar maqpar nya. Aerlawq, ngar maqbif nya. Aerlawq, ngar maqcawba nya. Hawsher aqyuif mr deuq, จนในความคิด คนที่จนในความคิด laer teugar aer-a taef nar, น่าสมเพชมากยิ่งกว่าคนจนในเงินทอง Mawrhaw ma laq? Aerlawq, aqyawf maqjav maqngeur-a khoer nar, ngar tiq ghaq lafnoer toeqnaeq nya. Aerlawq, tsawrmyanr maqaer dov-aer khawf ni-aq, ngaq-euq dawqpae jawr mir-aer ngar aerdov nya-aer khawf ni-aq, aerkhawf tsawrmyanr maqaer dov maqmuiq-a. Pyurshuir maqjav maqngeur-a. Aerkhawf tiqjeq nav cawba naeqlaf sher, tiqjeq nav damq naeqlaf sher nar, aqlaf sawv lar mae jeqhuq. Aerlawq, maqjav, maqjav nga laer. Aerkhawf lo tiq lam jeq ngawq taq nae jawr mae nar. Aerlawq, haeq heulof ghae nga nar, จนในความคิด nuinoeq irshaq shaq-eu tsawrhaq laer teugar kur-a nar. Aerlawq, aqyuif mr deuq-aq, nuinoeq irshaq shaq-eu. Aerlawq, pyurshuir shaq-eu maqngeur, nuinoeq irshaq shaq-eu. Aerkhawf ni-aq, heugar aertaq-eu, จนในความคิด nae สมเพช น่าสมเพช Pyurshuir shaq-eu tsawrhaq navmaqtser uvgawr lar paq ghae-a tsawrhaq deuq deuq-aq. Aerlawq, aqyawf yawf bidaef-awq khoer-aq jeq maqngeur. Aerlawq, aqyawf yawf bimuiq-awq. Nymr nyiq tiv civ smq tiv civ-awr tsov-awr ngaq tiv tsov bi tsov-awq jeq maqngeur khoerdeuq-aq. Maeqjuir taqjuir tiqpawf-iq taef khawf ni-aq khoerdeuq-anr จนในความคิด nuinoeq irshaq shaq-euq baqda mirnae, aqmeq ma, aqyuif mr deuq. Aerlawq, teubaqda mirnae Miqyaer gar mr ma jer, Miqyaer gharduq yadamq nga jer nar maqyoe dov-a tiqjeq. Aerlawq, aerkhawf ngar aqyawf nya ma lo tiq lam poeq khawf ni-aq, aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq. Aerlawq, จนในความคิด nuinoeq irshaq shaq-eu laer deugar kur taq. การถวายโดยเฉลี่ยประมาณต่อคนต่อปีของศาสนาต่างๆ laer heulof-aer aqjeq nga nar aqcawq nae paev tser dov laf-euq mae aerlawq. Aqjeq nga tiq ghaq-eu lafkhoer pyur damq-eu heumyav ni damq nga jer taeq. Aqjeq nga nar mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq aerlawq. Zanrsanrkhof jav-eu deuq hawr ma, zanrsanrkhof maqjav-eu deuq ghae naqba tif nar Muslim deuq 23,400 baf damq nga jer. Tiq ghaq-anr tiq khof aerlawq. Aernar Yurdav-euq zanr aerlawq, Yurdav-euq zanr nar Paqliqsaer teudeuq ngar nae aerlawq, 15,000 baf damq nga jer tiq khof tiq ghaq-anr aerlawq. Aernar guiqdawq deuq nar 96,000 baf, 96,000 baf aerlawq. Pardaq siqjir-eu saqlaq. Guiqdawq deuq nar 96,000 baf damq nga jer tiq ghaq-anr tiq khof-anr. Kalizaq deuq nar 88,000 baf damq nga jer tiq ghaq-anr tiq khof-anr. Zanr maqbaw-eu tsawrhaq nar คนไม่มีศาสนานะครับ 6,200 baf damq nga jer tiq ghaq-anr tiq khof-anr ต่อคนต่อปีนะครับ aerlawq. Kalizaq deuq aqgeu paw, aqgeu paw, aqgeu paw, aqgeu paw pae-ir nga. Aerlawq, yawkawr kawr ma-aer-euq aqdui ha yawqha mawrdo yawqha haw-awr safdawr lar nae kawr kawr ma laejae paq-aer nga aerlawq. Zanr maqbaw-eu tsawrhaq khar lof-aer tawq-ir sanq nga aqduimaf khoer paw paw pae-ir sanq nga de. Aerlawq, Miqyaer-anr gaqma aer-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr siqnya ma aer-eu tsawrhaq aerlawq. Gaq-eu jeq arnavni gaq-eu nga laer deugar dovlar nga aerlawq. Teubaqda mirnae aqjeq nga nar, yawkawr kawr haw-awr nae-euq aerlawq aqdui ha ghae yanoeq par nga aerlawq de. พระเยซูเทศนา 3 ปี มีเรื่องเงิน aerlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali pyurshuir garkawv guiqlanq dawqmaeq-eu maqsafdawr-a. Ngar ghae maqsafdawr aerlawq. Pyurshuir garkawv maeq-eu Kalizaq ghawqmya armur narhaq de, Kalizaq armur ghawqmya mur saqlaq ghawqmya ghaq tserbymr bymr garkawv maqmaeq peuq-a. Aerlawq, nawr dzaqmawf-eu maeq ngar deuq saqlaq-or laer aerlar gar guv mir-a. Aerlawq, nawr maqmaeq peuq law ngar nar yawqghaq yawqkur nae bimaeq-awq jeqjeq maqngeur-a. Aerkhawf ni marmar dir-aer nar, aerlawq, aqjeq nga nar yawqha mawrdo aqdui ha Kalizaq mur sheuqghae-eu zawr bo-eu-aq, tsirtsaq saqlaq pyeuf-eu tsawrhaq yawqjeq navluf yaerbof lafkhoer-anr yawtsaq yawdawr yamaeq mae, maqmaeq-eu maqghae nya. Teubaqda mirnae, ngar pyurshuir garkawv maeq-eu maqsafdawr. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-eu maqsafdawr mir-a. Maqtaeq Maqkuv Lurkaf Yorhaq oeq dmq-anr bae aqyawf nae guiqlanq dawqmaeq-eu, Yeqsur Kali nae guiqlanq dawqmaeq-eu dawv-anr taq-eu yaerbof ardeuv kof deuv gui-a nar tiqdeuv pyurshuir garkawv ngaeq taq-euq mae. หนึ่งในหก aerlawq, หนึ่งในหกของข้อพระคัมภีร์ มัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์น aerlawq, พูดถึงเรื่องเงิน pyurshuir garkawv ngaeqkeuv taq-euq mae. Aerlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-euq yawjeq maqjeq dawq 46 dawq, 46 kawv ngaeqtaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nae 38 kawv pyurshuir garkawv taef mae. Yawr zanqler paq-aer, yawr zanqler paq-aer. Aerlawq, teubaqda mirnae aqjeq nga nar pyurshuir garkawv zawr aryaer huiq-a laer aermawf mae Yeqsur Kali. Maqtaeq sanqbof deuvma 6 lafkhoer aqjeq aertaq laer, tsawrhaq tiq ghaq nyiq ghaq-eu aqjeq-a, nyiq ghaq-eu zaqkhav maqgeuf nya. Nawr tiq ghaq-anr gaq nar tiq ghaq-anr byaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq zaqkhav hawr pyurshuir-euq zaqkhav maqgeuf nya. Sanqpaq Yeqsur Kali heulof-aer taq-euq mae. Teumirnae Miqyaer-anr danzar danlar nya-eu tiqjeq ngeur maqjav nga. Khoer-aq jeq nga, pyurshuir. Miqyaer-euq dordar nuirlar nya-eu tiq ghaq ngeur maqjawr nga. Tsawrhaqzaq nuima lafkhoer pyurshuir yuf mr deuq-aq, teubaqda mirnae pyurshuir-eu aryaer yawhuiq-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali guiqlanq dawqmaeq-eu smr khof maeq-eu kof dawq ngaeqdov lef gar nae tiqdawq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqboeq nae pyurshuir garkawv ngaeqdov lef nga. Aqjeq mirnae pyurshuir teu, pyurshuir teugar tsawrhaqzaq uqduq tanq taef-a laer siqnya mir-aer, aerlawq de. Aerlawq, อันนี้เป็นสถิติที่น่าสนใจนะครับ aerlawq. Francis Bacon laer aertaq-euq tiq ghaq nae aqjox aertaq-euq nga aernar, เงินคือทาสที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นเจ้านายที่ชั่วร้าย heulof aertaq-euq mae. Pyurshuir-aq laer aertaq-euq mae. Aerlawq, zawr huiq-eu zaqkhav mae. Aerkhawf yawdoer-eu bawleq mae laer, ngaq maeqnan aer caw se. Pyurshuir-aq aer-awq, zawr huiq-eu zaqkhav mae. Aerkhawf zawr doer-eu bawleq mae. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-aq, เป็นธาตุที่ยิ่งใหญ่ Nawr pyurshuir teu zmq nya-eu lawq nga nar, zawr ma-aer huiq-eu jeq mrnya aermawf-eu dawq mae. Ghovshaw lar mir-a laq, aqyuif aqnyir deuq-aq, เป็นธาตุที่ยิ่งใหญ่ Nawq-euq zaqkhav bipyeuf-awr pyur-or, saerdar-or, khoerjeq janr-ir sher, khoerjeq janr-ir sher, khoerjeq janr-ir sher, khoerjeq janr-ir sher. Nawq-euq gharduq yawhuiq-eu jeq mrnya-eu mae. เป็นธาตุที่ยิ่งใหญ่ Nawq-euq zaqkhav bipyeuf nya nar, aerkhawf aqmyan maqkaq nawq-euq pyurshuir teu nawq-euq duq-anr bijawr lar nar, nawq-anr bi uvlanr lar nar, nawq-euq bawleq bipyeuf lar nar, เป็นทาสที่ชั่ว เป็นเจ้านายที่ชั่วร้าย เข้าใจไหมครับ Aerlawq, nawq-euq bawleq bipyeuf lar-eu law ngeur nar, doe duidui-eu bawleq mae laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu dawq-aq, pyurshuir nawq-euq bawleq taq bipyeuf lar, nawq-euq zaqkhav bipyeuf-awq de aermawf-eu dawq mae. Aerlawq, ngaq-euq maeqnan gurcaw sher. Aerlawq, pyurshuir nawq-euq bawleq taq bipyeuf lar aer-awq. Nawq-euq zaqkhav bipyeuf-awq de. Aqmeq nar aqyuif mr deuq aerlawq, teumirnae aqmyan maqkaq bawleq bipyeuf lar nar, or, arlanq-or, gawv ir-awq, gawv ir-awq, gawv ir-awq, pyurshuir nae bikhaer lar nar maqgeuf nya-eu beu. Nawr pyurshuir-anr khaer-awq aermawf-eu dawq nga. Aerlawq, pyurshuir nae nawq-anr taqbi khaer lar laer. Aerlawq, teumirnae pyurshuir nae khaer lar shaw law ngeur nar, doe duidui-eu jeq, aqjeq nga nar pyeuflar nya-euq mae. Nawr beu aqcawq khar lof-aer saerdar maqjav nga lawr. Nawr beu aqcawq lof-aer lo yawmuiq maqjav nga lawr. Nawr beu aqcawq lof-aer lo keuv yawmuiq maqjav nga. Nawr beu aqcawq khar lof nymr yawmuiq maqjav nga lawr. Ir-awq lawr, ir-awq lawr, yabar gaq ir-awq lawr, yabar gaq ir-awq lawr. นี่คือเจ้านายที่ชั่วร้าย Aerlawq, teumirnae heu mae. Aerlawq, aqjeq nga nar, khoerjeq aqjeq nga nar, yawma-aer doer-eu bawleq pyeuf-eu de. Aerlawq, aerlawq, tserbymr tiqbymr, aqjeq nga nar, heugar aerlawq, tserbymr tiqbymr dawqtawvluf oeq tser pov aertaq-euq mae laer heugar cuivcuiv uqjeq sanqbof gardov-ir nga. Aerlawq, tserbymr bymr taef-aer yaerbof lafkhoer, yaerbof lafkhoer oeq tser pov aertaq-euq mae. Yawoer-euq lafkhoer 32 pov, yawshuif lafkhoer armyav pov nga-euq. Aerlawq, yaef pov. Aerlawq, teubaqda mirnae tserbymr bymr heu aerlawq, aqjeq nga nar, yaerbof yawoer lafkhoer taef-aer maeqtaq-euq maqngeur. Yaerbof yawoer lafkhoer yaef pov aertaq nga. Yawoer taef-aer 32 pov. Aerlawq, yawshuif-anr bae yaef pov laer-euq de. Aerlawq, gar garkawv kawv dzaq laer noeq-euq maqpar dzaq ma jeq maqngeur. Aerlawq, Dawqmaeq maeq-anr sanqbof deuvma 12 yawnyir 19 lafkhoer aertaq-euq, tiqkawv lof-aer gui ma-iq aqduimaf hae. Nawmaf หนึ่ง สอง สาม Nawmaf-euq mirkhanq lafkhoer nawmaf kharjawr khoerkeuvni, Leqbir tsawrhaq deuq-anr nawmaf maqza byaerdzaeni yanr-awq. Aerlawq, taq-aer bof guiqdov nya-eu deuq หนึ่ง สอง สาม ท่านจงระวังอย่าทอดทิ้งคนเลวี ตราบเท่าที่ท่านอาศัยอยู่ในแผ่นดินของท่านนั้น Aerlawq, armyav ghaq heugar Kalizaq mur sheuqghae-eu saqlaq hawr saqlaq ma pyeufluf te aqlaf bafdir sher, aqlaf bafdir sher. Aerlawq, aqcuiv yawmyaq nga, aqcuiv yawmyaq nga, aerlawq, aqcuiv yawmyaq nga. Aerlawq, saqlaq-anr cawba luf maqngeur nar, Kalizaq mur pyeufluf maqngeur nar, buqcawv ประธาน กรรมการ pyeufluf deuq yawqghaq aerlawq, aqlaf bafdir sher, gawrjeq lar-eu deuq yawqghaq navluf aerlawq. Haer aqjox-euq aernar, aqlaf bafdir deuq aqjeq-a haw aerlawq. Saqmaqcir deuq aqlaf bafdir sher ma-ir aerlawq, saqmaqcir deuq. Or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma aerlawq. Saqlaq-anr aqjox aqjox cawba luf-eu saqlaq-or. Aqnyir saqlaq-or. Saqlaq mqbaw laf. Saqlaq aqjox mqbaw taq tov-aer. Nawr ngar nae saqlaq tov-aer nar, nawr ya sheuqghae-eu ngar nae maqjawr-eu law ngar nar, maqbaw law ngar nar, uqduq tanqnymr-anr saqlaq maqbaw nar, pu tiq pu dzoeqma maqjawr gar dur-eu mae. Aerlawq, baqjeq maqjawr gar dur-eu mae. Buqsaer maqjawr gar dur-eu mae. Aerlawq, teubaqda mirnae yabi baw-a de saqlaq-or de. Aerlawq, aqgeu mur-anr te saqlaq-or. Iqsiqtiq-anr aerlawq, saqlaq lor yaqtuq-anr aernaeq-awr nae ngaq-anr aqlaf bafdav le-awq saqlaq-or laer aernaeq-awq. Aerlawq, saqlaq lor, saqlaq lor laer aernaeq-awq. Aerlawq, ngar geuf ma saqlaq laer aerlawq. Teubaqda mirnae, lawr, aqmeq, aqmeq. Tsaqler taef-a saqlaq-or de. Aerlawq, tsaqler taef-a. Aerlawq, teubaqda mirnae, saqlaq-anr aqjox cawba luf te. Nawmaf Kalizaq mur, Haeq aqjeq nga nar, heujeq janr gharduq ma tserbymr tiqbymr hawsher aqyuif maeq mr deuq Miqyaer nae khaertaq-euq byacaevni jav-eu beu. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof deuvma 12 yawnyir 19, nawmaf laeqbir tsawrjeuq-anr taq byaerdzae de laer aertaq nga. Aerlawq, nawmaf ท่านจงอย่าทอดทิ้งคนเลวี ตราบเท่าที่พระวันที่ท่านอาศัยอยู่ในแผ่นดินของท่านนั้น Aerlawq, Miqyaer-euq ghaqduq gar mr-eu tsawrhaq-anr taq byaerdzae de laer aertaq nga. Aerlawq, aqyuif mr deuq-aq, teubaqda mirnae saqma cir ghawqmya ghaq jawr nga heugar. Nawr saqlaq-anr byaerdzae taq-iq la? Nawq-euq saqlaqma-anr byaerdzae taq-iq la? Nawq-euq saqlaq-anr byaerdzae taq-iq la? Maqhaw sav naeq ni, Miqyaer yaerdawq aertaq-euq taq byaerdzae de laer marjawv aertaq nga. Aerlawq, maqbyaerdzae-eu garma khoerkanr-aq, aqjox janr-aq saqlaq-or laer aernar, ngamaf-euq uqduq tanqnymr saqlaq-anr maqbyaerdzae luf de laer aernar, nawr Miqyaer yaerdawq lafkhoer aertaq khar lof yajanr-eu mae. Bawrtsanq sanqbof deuvma 18 yawnyir 21 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, Sanqpaq Miqyaer-euq Leqbir tsawrhaq deuq-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae khar yurlaf-euq tserbymr tiqbymr ngar bif-eu ma. Heu-aq, ngar jawrgar saeqghawv lafkhoer gar mr-eu ghaqgar poeq pyeuf-eu ma. Marjawv ni, nawr nyiq dawq maqnarhaq paq-aer Miqyaer nae marjawv aertaq nga. Taq-aer bof guiqdui nya deuq tiqkawv lof guima haeq. เราให้ หนึ่ง สอง สาม เราให้ทหารในอิสราเอลแก่คนเลวีเป็นมรดก เป็นค่าตอบแทนงานที่เขาปฏิบัติ คืองานปฏิบัติที่เต็นท์นัดพบ Heulof aertaq-euq mae. Heugar hawsher aqyuif mr deuq, เราให้ทหารแก่คนอิสราเอลเป็นมรดก Teumirnae, ngamaf lof-eu saqlaq pyeuf-eu tsawrhaq aerlawq, aqjeq nga nar, ngamaf lof-eu saqlaq pyeuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq ghaqduq gar mr-eu tsawrhaq, aqjeq nga nar, Miqyaer-euq gar mr poeq, ghaqgar poeq, คืองานปฏิบัติ เป็นค่าตอบแทน เห็นไหมครับ เป็นเงินเดือน ค่าตอบแทนนี่หมายถึงเงินเดือน Leqbir tsawrhaq-or, ngar nawmaf-anr ngeuqleur bif ma. Nawmaf-euq ngeuqleur khoer-aq tserbymr tiqbymr mae de. Miqyaer nae marjawv aertaq-euq. Aqyuif mr deuq-aq, aqmeq mla aqyuif mr deuq. Heugar Kalizaq armur ghawqmya ghaq jawr nga de. Aerlawq, aqsoeq aqlaf baqdir laf-eu 80% aerlawq. Ngar saqlaq-anr, ngamaf-euq Kalizaq armur ngamaf-euq saqlaq-anr maqbyaerdzae saqlaq-or laer nawr heulof-aer aer-eu lawnmr nar, nawr tserbymr tiqbymr-eu jeq nae-euq nawq-euq saqlaq-anr cuqluf ma laq? Aerlawq, nawr yasar noeq-eu mae aqyuif mr deuq-aq. Ngaq-euq dawq maqngeur, Miqyaer yaerdawq lafkhoer marjawv ni heunav nav aertaq-euq beu tae, เป็นค่าตอบแทน เป็นเงินเดือน Nawmaf-anr ngeuqleur ngar bif ma. Khoer-aq tserbymr tiqbymr mae. Aerlawq, khoer-aq tserbymr tiqbymr mae. Teubaqda mirnae, uqduq tanqnymr ghawqmya siqjav nga aqyuif mr deuq-aq. Tserbymr tiqbymr maqjav maqnga, pyurdaq maqjav maqnga. Aer-awr dawqtawvluf yur uiq nga. Yur uiq, yur uiq aqjeq mirnae yur uiq maqsiq. Aerlawq, arsaq saq-ir ngae ghawqmya parbi lar-awr nae-euq par cae mae nar gawr. Khoerjeq heujeq maqdov larni-euq. Aerlawq, saeqdar khoerjeq heujeq janrpaq nga, heujeq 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 janrpaq nga laer par cae mae nar, Miqyaer-euq pyur-anr bae. Aerlawq, pyurdaq yur uiq-awr tserbymr tiqbymr yur uiq-awr nae, เราให้ค่าตอบแทนแก่คนเลวีเป็นมรดก Hawsher aqyuif mr deuq, nawq-euq jeqbir mae teu. นี่คือมรดกของ heujeq aqjeq mirnae tov-aer-aq, nawr siqnya ma laq aqyuif mr deuq? Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca 12 jeuq jawr-eu mae. Yawmuiq paq nar de, ngar nawq-anr par narhaq ghae te, narhaq khof ghae te, nawq-anr bi aer khof ghae te de. Tsawrjeuq 12 jeuq jawr-eu mae. Kaqnaq mirkhanq lekeuv ngae tiqjawr, Kaqnaq mirkhanq lekeuv ngae tiqjawr, Yurdav tsawrjeuq-or, nawmaf dovkhaeq paw nawmaf-euq heugar nae heugar nae keuv mae de. Lurbeq-eu tsawrjeuq-or, nawmaf-euq Lurbeq-eu tsawrjeuq heugar nae heugar keuv nae mae de. Aerlawq, aqjeq-a nae, Beqyaqmiq-eu tsawrjeuq-or, nawmaf heugar nae heugar heugar keuvni heugar keuvni nawmaf-euq mirtsaq mae de. Tsawrjeuq 12 jeuq jawrgar mirtsaq 11 jeuq bidov taef-a. Uqshawq lar mya laq ngar aer-eu. Kaqnaq mirkhanq lekeuv ngae tiqjawr, tsawrjeuq 12 jeuq dav anrler-euq khoer, anrler-euq khoer, 11 jeuq-anr mirtsaq bifnaeq-eu taef-a. Ghoer, tsawrjeuq tiqjeuq-aq sar saq-awr hawr jawr mae nar gawr. Tsawrjeuq khoerjeuq-aq Leqbir tsawrjeuq mae nar. Ghoer, ngamaf mirtsaq maqjav. Ngamaf mrjaq khawf dawr-eu tiqjeq maqjav. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, ngar lof mr dur ler-a. Ngar aerdov ma de. Aerlawq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, cawq saqlaq deuq ghawqmya ghaq garnyiq hmq tawq-awr nae mr-eu deuq jawr-eu jawr-eu mae. Aerlawq, Miqyaer gharduq gar mr nar, aqjeq laer arduq yaka, Miqyaer gharduq gar mr nar caer yaka, Miqyaer gharduq gar mr nar lawrbawq yaka, Miqyaer gharduq gar mr nar garfae yaka, Miqyaer gharduq gar mr nar, ร้านกาแฟ pan Miqyaer gharduq gar mr nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Ngar สนับสนุน ma tiqjeq maqngeur-a khoer-aq aerlawq. Aqjeq mirnae Miqyaer yaerbof lafkhoer yatov-aer maeqtaq-euq mae. Nawr maqdzaq daefluf nar mr-awq laer. Ghaqkhaer Pawrluv ghae-euq saqpar saeqghawv gufguf-aer anq-euq mae. Saeqpar saeqghawv khoer aqgeu gar anq-aer-a saqlaq-euq laer nar, nar paqghaqsaq-anr par jawr law nga nar, maqngeur gar-awq ja ja ir mya tof nga-aer taef aerlawq. Paqghaqsaq-anr par ir, zirgaq-anr par jawr nar yawr par jawr muiq-a nar. Ghaqkhaer Pawrluv saqpar saeqghawv guf-eu teu aqjeq guf-eu nga teu laer, Olympic janr gar anq-ir law nga nar. Olympic aer-eu siqnya ma laq? Aqcawq yawbui bui-eu law mirnan nan hawr teugar Paris meuq-anr Olympic janr ghaq siq bar ghaqkhaer Pawrluv-euq zir-anr nae-euq, ghaqkhaer Pawrluv jawr-eu Gawrliqtu meuq-anr nae-euq ardanqbae nga teu Olympic teu yawduima สนใจ paq. Nar khoergawr aqyawf nae baftaq-euq, aqyawf nae tiq khof khof lan guftaq-euq, 365 nan guftaq-euq saqpar saeqghawv khoer bafbav anq-ir nga nar, ghaqkhaer Pawrluv. Aerlawq Olympic nawmaf-euq gar jaceuq ceuq ceuq gar hawlar nga lawr nawmaf-ir. Geufma lor, geufma lor, saqpar saeqghawv geufma laq, geufma laq, ghaqkhaer Pawrluv de. Aqyawf-euq gar เป็นพ่อค้า aerlawq, เป็นพ่อค้าไปด้วย เป็นรับใช้พระเจ้าไปด้วย aerlawq. Aqjeq nga nar, mrmyawf khawf anq aernar, mrmyawf khawf anq aernar, Miqyaer gar khawf mr, guiqlanq dawqmaeq yamqtsaq nar guiqlanq dawqmaeq laer aerlawq, ghaqkhaer Pawrluv aerlawq, geufma laq, ngaq nae saqpar saeqghawv guftaq-euq geufma lor, aqmuiq-or geufma laq, ghaqkhaer Pawrluv aerlawq. Aqjeq mirnae nar, Olympic-anr tsawrhaq armur armur ghaq arsaer saer ghaq nae aqcawq yaw aqmuiq muiq gar hawle gar anq-ir nga aerlawq. Ni ujeq yaerbof lafkhoer maqanr-a de. Aerkhawf zirgaq lafkhoer gui-ir ngae tiqjawr yawr laqkhaq caer lar paq nga. Heulof ghae aerlawq aernar, aer nga aer laer huiqjeq janr ngae, Irsaqleqlav mirkhanq ir-eu deuq ngeur mae. Armyav ghaq Irsaqleqlav mirkhanq ir-eu aqlaf baqdir ser, aqlaf baqdir ser mirnan nan aerlawq. Smr ghaq, aqmeq, aqmeq, aqmeq aerlawq. Teumirnae aqjeq nga, zirgaq-anr dzaw-euq tiqjeq, Irsaqleqlav mirkhanq ir-eu tiqjeq ngaq-euq gharduq yawr taqpoeq-eu aerlawq. Aqjeq nga nar, yaerbof heudeuq guiqdeuv lar nar, heugar nyiq pav-aer guiqlanq dawqmaeq, dawqnuir nuir nae Yeqsur Kali guiqlanq dawqmaeq mae lawr laer noeqdov-ar nya. Irnmq lafkhoer Sanqpaq Daqbi-euq garkawv gui-eu law ngeur nar, Sanqpaq Daqbi-euq hawrnymr heugar jav mae taeq laer aerlawq. Nar tiqjeq yawqjawr nav maqngeur le ngeur nar, Sanqpaq Daqbi-euq hawr nav mr nymr keuv jav nga siq nar aerlawq. Nawmaf bi haw naeq-aq maeq-eu saqlaq-awq. Sanqpaq Daqbi-euq hawr nav mr bi haw naeq-aq maeq-eu saqlaq-awq aerlawq. Teubaqda mirnae-eu, yaerbof gui saw nar arbar oe bar noeqdov lar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali nae kuirtof ciq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae-euq garma can gaq aerlawq. Teumirnae aqsurghaq aryamq jav law ngar Irsaqleqlav mirkhanq ir-awq aerkhawf, nymr-aq taq ir siq aerlawq, nymr-aq taq ir siq aerlawq. Aqjeq nga nar, miqbov miqsiq arjeq-aer zaw nga nymq aerlawq. Teubaqda mirnae aqyuif mr deuq-or, aer nga nga aerlawq, kavtaf-aer jeq tae byov-awr nae ngaer saw miq-a aerlawq. Aqjeq nga laer nar, aerlawq, khoerjeq aqgar irkeuv-aq nga aerlawq. Saqlaq cawba-eu aerlawq. ข้อมูลยาก หาไปจนได้นะครับ ตัวไม่เนาะ มองเหมือนเนี่ย มองเหมือนน่าสิ มองเหมือนเนี่ย มองเหมือนน่าสิ แล้วแต่เนี่ย ไม่น่าขาดตรงไหนเนี่ย ด้วยน่าโชว์ช่วงนี้ มองเหมือนจะขาดตรงสัญญาเนาะ น่าถามเหมือนจะไว้นะ ขาดตรงสัญญาไม่โชว์อีกละ ถ้านักพัฒนาคนนั้นขึ้นมาหรอกนะ ถ้าจะ dawqjir coq ni maqngaeq nya. Heulof-aer teumirnae nymr, aqjox ngaeq nga laer hawbaq teumirnae, tanqshar ma laer ma. Jeq ghawqmya maqlar nga nar-aq, teumya taef-aer ngar maqboftaq mirnae, nawr ghaq-euq zir gardzanr gar-anr lafnyir paw sanqbof khoertav paw-aer nar ghawqmya jeq shaqshaq yawqnymr-anr mrdov jeq jir ghawqmya jav nga lawr khoernae, ghawqmya jeq dzawgeuf par nga naqbar. Heugar oeq jeq bini ngar yawtaq ma ghawqmya jeq jav khawf ni aryamq ghawqmya maqjav paq laer dur maqsaq lar khoermirnae nymr jir nar khawf ni aryamq jir nga laer taeka ghaq saq lar jeq ngae jawr nar taeka ghaq laer ma nar, Nawr-aq garkawv nar Jarlif lafkhoer tiqduq duq nan ni povtser-awr ngae, Nawr-aq laer kur-eu tsawrmyanr teu armyav pov mawrlar nga nar, 55 pov mawrlar nga lawr. Nawr-aq teu 55 pov-a nar, Nawr-aq laer aer-eu dawqtsuif teu aqjeq-aer mawf nga nar, mawr nae aernar aqnav yuqcae laer nga, aqpar tiqcae laer lawq teu nar, aqjeq-aer mawf dawqtsuif nga nar, jeq ghaqnaq naq-eu laer mawf nga, harjeq nga laer tsawrtser nymr nymr jeq lawr saqlaq maqjir tsawrtser bawq taef-a. Aerkhawf ni aqyawf dawqtsuif nar-aq, ghaqnaq naq-eu laer tov aer nga lawq. Khoermirnae, Nawr-aq hawq nar dzawgeuf par ghae jeq ghawqmya ni jav nga laer khoerlof-aer hawmawr-eu jeq pyeuf ma lawq. Nar, Nawr-aq-euq garkawv Miqyaer nae aernaeq-euq nar, Nawr-aq lawq tsov-eu teu nar yawqnan siqnya lof-aer yawmanr paw 75 lmr byan nga lawq nar-aq, yawgor paw nar 7 lmr nuipav, yawqjeq paw jeq 12 lmr nuipav byan nga maqawq nga lawq. Aqyawfmaf tov-aer dawq ngaeq ngae laer ngaeqdov iq nae maqngeur nar-aq teu sharnoeq ngae awq-eu gar maqngeur nga. Khoermirnae aqdui aqjox mr dov nga laer aqyawf lafkhoer ghawqmya jeq hawmawr nya nga lawq nar, naqpav tiqtiq kawv dzawgeuf par ghae jeq aqjeq nga nar, yawtsaq yawdawr garkawv mawrlar nga. Deuvma 6 deuv yaq 8-anr bae haw nar, Nawr-aq tiq ghaq nar-aq, yawtsaq yawdawr-a jeq aqcawq ghawqmyani maqmuiq jeq mr khawf, Nawr-aq tiq ghaq nar yawtsaq yawdawr-a jeq. Khoermirnae aqyawf nir deuq Nawr-aq hawr nae dzawgeuf par ghae jeq tiq nar aqjeq nga nar, aqcawq-eu maeqnan caw tae caw tae mr teu, heulof taef myaq nga. Ngar jawrgar nar dzaeq teugar par muiq ya, ka nar dzaeq ngar lavpar mawf laer nar tiq mq lawr aqjeq nga nar, tae muiq-aq khoerlof taef mae ngar maqjir khoerlof mae-a laer hageuf nga laer yaqma nuima laf-eu lawq. Khoermirnae, aqnawmaf-eu gar lar deuq miqzaq haq jir nymrdanq iqdawq ni jawr deuq cawq bi shaer laer nga tiq ghaq cawq bi nya nga miqzaq ghawq-eu deuq maqngeur nar haqjir ghawq-eu deuq yawqha taef jawr deuq taef nya nga. Arnar teu aqyawfmaf teu aqjeq hageuf taq nga lar nuima lafkhoer, aqcawq jir khoer mae, ngar jir khoer mae, ngar jir khoer cawq tae mae laer aer laer hageuf nga nar, nar Nawr-aq hawr mae tov maqngeur nar Nawr-aq aqcawq mirtsaq khoertav khoermyani banq banq gha gar yawqha daefmawf lof daef ya caw mawf lof caw deuq Nawr-aq tiq ghaq taef aqjeq laer yawtsaq yawdawr-a jeq. Khoermirnae aqdui Kalizaq deuq dir Miqyaer gar mr-eu taq taqma deuq dir aqjeq loq nga nar, aqcawq aqjox can khawf ni-aq ngeur ngar Miqyaer jawr paw yawfma khoer-mq loq nga lawr. Ardanq bae tiq hmq Nawr-aq zir lafkhoer, Nawr-aq-euq garkawv lafkhoer dzawgeuf jeq nar-aq, naqba tiq tiq hmq nar-aq, pyawrmar caer-eu mawrnae nar-aq, yawtsaq yawdawr aqcawq aqgeu paw caw khawf ngeur ni ngeur-iq ngar-aq Miqyaer jawr paw iqdan ni yawfma laer heu tiq hmq yamawr lar nga lawr nar-aq, naqba nyiq tiqkawv aqjeq mawrlar nga nar, yawqha-euq nymrshawr jir aqter lavpar ngaq. Aqjox lavpar ngaq nar, Miqyaer nae Nawr-aq-anr, Nawr-aq-awr nawr lawqtsov-awq de laer aer deuq jancoer par mya. Aqdui shiqshaq jir sharnoeq nar jancoer par maqaer nga. Arnar aqyawf zaq khoer aqyawf aqjox jan le ngar aermawf-eu aqjox jan-eu, aqda nawr ngeur jeq ngaeq ma le-eu laer aerlar nga-eu. Zaq teu aqjox lavjan paq nga. Aerkhawf ni-aq, Nawr-aq teu lawqtsov-awr nae aqyawf gar mr pyeuf nya gar haw ngae, Nawr-aq teu aqyawf zaq jir ni Miqyaer jawr paw pyawqlar ni, Miqyaer-euq dawq-anr ghovshaw nyani gharduq aqter janr nga laer mawrlar nga. Nar, aqdui Kalizaq daefzir heu yawqha aqter yawqha daefzir maqlavpar gar aqcawq aqcawq-eu daefzir lafkhoer taef le jeq-a de, nawmaf tov maqghae nya ma-awq. Kharjeq Yeqsur-euq zir lafkhoer uqcif tiq mir mirlan ni uqjeq jaqlaer baw baw-aer irtsaev-euq nar Gaqdaqlar mirkhanq gar naef ur tiq ghaq mawr maeq lawr. Naef khoerghaq nar arcav paftawf khawf kharjeq maqghaqler-a jeq lawr, naef yawya pyav jeq lawr. Khoerghaq naef-anr taedov shaw-euq nar aqjeq aer nga nar, Sanqpaq Yeqsur-or, ngar nawq naeq-aer oe mawf nya, nawq-euq miqnan bi can tae naeqlaf laer aer ngae, Yeqsur aqjeq aer naeq-a nar, tanqcan tae le laer naeq-a of-ir-awq laer. Har sharnoeq maqdov-a. Yeqsur teu-aq, Beqtuvluv maqaer jir nawr can tae le-awq, heughaq ngaq-euq zaqlanr heughaq laer tsawrmyanr kur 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 beu, aqcawq-aq kur gar nae khoerghaq nar janr bi jawr yaf laer lawr, sharnoeq maqdov-a. Aerkhawf ni-aq, mirkhanq khoerkhanq lafkhoer aqyawf nymrshawr jir nae danq bae mawf nga Miqyaer. Khoermirnae nar aqdui Kalizaq daefzir-eu jir Jarlif dzaw jir-aer nar, mawq mirkhanq Jarlif smr khof dzaw le nga. Khoer yawqgar yawq ir mawf tae le jeq mae, marmar dir nar aqgar bymr mawf nga Miqyaer ngar paq-ir kanr bymr mawf nga. Arnar Nawr-aq teu jir dzawgeuf par gar tiqjeq aqjeq nga nar, aqyawf-euq aqyuif, aqyawf-euq zaq siqma haqma yaqper aqyawf-euq miqzaq teu Miqyaer Nawr-aq-anr dawq ngaeqcawq mae laer maqngeur nar, Nawr-aq pyaeq-a yawqghaq navluf dawq ngaeqcawq mae laer maqaer-a. Jarlif lafkhoer nar lawr. Khoermirnae, aqyawf nae aer-eu dawq teu ngeur nga lor maqngeur nga lor khoer aqjox laer lavjan nga aer ma. Teumirnae Nawr-aq-euq zaq teu bi jan-ar ni gharduq Nawr-aq ter gar mr nae hawr taef-aer sarbaq-euq tsov nga laer mawrlar. Khoermirnae aqduimaf-euq aqyuif aqnyir aqduimaf-euq daefzir-eu jir Miqyaer-euq dawq yagaq-awr nae aqdui daefzir lavpar-euq taef maqngeur, nymrshawr jir lavpar nae hawr-eu taef-aer gardanq gardzer jawr-euq yawqha puqzaq deuq lavpar-euq lof nga laer heulof mawrlar nga. Yeqsur aqjeq aer-aq arsaq saq gar, aqjeq Maqtaeq-eu deuvma 28-aer bae nae, Yurdav mirkhanq-anr Saqmaqliv mirkhanq, Yurdav mirkhanq nar aqyawfmaf jawr-eu jawrduq mqdzer mirdzer nar arnan hawr-aer taef-a. Khoermirnae aqdui nar aqcawq-anr maeq-eu aqcawq-anr maeq taef laer jeq-aq yawqha yawlaeq nar maqpov mawr nyani. Khoermirnae yawqha yawlaeq aqter-eu mawr aqcawq-anr bae javlaf par nga laer heulof-aer nyiq kawv tiqkawv dzawgeuf tiqjeq ma lawr nar, smq kawv tiqkawv nar, maqov shaw nya khawf narhaq nga. Miqyaer-euq dawq narhaq nga nawr-aq maqov shaw nya. Aqjox maqov shaw nya nga nar ghawqmya kawv mawrlar nga le-eu gar, aqcawq Jarlif teugar dawqtsuif puir-eu tsawrganr anr-eu deuq aqjox-aer nga nar, Nawr-aq-euq zir nga taq-eu nar, uqyaer maqmawr haw-aq jeq. Myaqmyaq ni tov taef aer-a de. Uqyaer maqmawr haw gar Miqyaer aer-eu nar uqyaer nae ircuf bi huiqlar bi danqpyuq jir ma aer teu, Miqyaer nawr ngeur gar aer ma le teu. Maqnar sheuqnoeq-eu par nga. Nar tiqkawv nar jeq nga nar, Nawr-aq jawr-eu hawr nae Nawr-aq nae sarbaq tsov hawr nae iqmalavshav gar ir khoer armawr ni kaq nga nar, 120 maiq kaq jeq maiq lawr. Arjeq yawmawr teu lawr yawkaq kaq-eu aqcawq tov-aer nga nar, 120 maiq teu taq-iq pawnae maqaer nya-aer ngaq-a nar, ngar mawr pawnae maiq 120 maiq teu tsawrhaq tiq ghaq tiqnan nan ga-aer uqbya nar uqcif cir ngae heuni aqgeu myavni can nya nya laer narhaq nga mawr paw dzoer-eu ngaq cawq deuq lawr. Nar 20 hawr nae 25 heugar dui mae jeq tsawrhaq tiq ghaq. Arnar 120 maiq kaq-aer teu Nawr-aq nae sarbaq tsov-eu gar nae heubar iqmalavshav ir teu oeq nan laq laer ya can gar ma ngaq nan laq laer lawr. Arnar Nawr-aq nae sarbaq tsov teu nar marmar dir nar tsawrhaq ya sharnoeq ngae sarbaq nar aqgar tsov nga nar lawrgawv dawqpae-a tsov nga nae arlawr saqlaq arnyaf ma sharnoeq-eu. Aqkuiq teu-aq haqdanr tsov nar maqyaw nya nga aqjir maqngeur nar lawr ngaqshaq nar lawrgawv ya ur nga dawrtav maqjawr nya nga. Aerlof durni maqov shaw nya par ghae dawq aqjeq nga nar, Nawr-aq-anr gawqjawq uqduq bi tsov khoer-aq tiqjawr-aer nae maqpyeuf nya-eu tsawrhaq nae maqov shaw-ar nga nar Miqyaer dawq ngae teu aqjeq ngae maqsiq. Nar dzar tiqkawv maqov shaw nya par ghae aqjeq aqjeq nga nar, Nawr-aq teu nar engineer laer nga mawr nar, nymr tsov-eu sarbaq tsov saqlaq maqngeur nga. Saqlaq lor yawjeq maeqjeq ngae daeqdzaq maqli saqlaq jeq mar nga lawq. Saqlaq lor teu ngaq-anr aqyawf geufmawf-eu nar nymr 10 tiv gor tiq nymr geufmawf nga saqlaq lor. Arnar ngaq-anr tsov de aer-eu ngar nymr tsov saqlaq maqngeur nar saqlaq lor teu ngaq-anr bi tsov mae laq? Maqbi tsov nga nae. Arnar Nawr-aq nar nymr tsov saqlaq laq nar maqngeur nga. Maqov shaw nya nga Miqyaer-or, ngar sarbaq jir maqtsov haw tiqjeq maqjanr-eu gar ngaq-anr jov-aer le laer ghawqmya jeq sharnoeq par nga heu jir maqov shaw nya nga Miqyaer dawq lawr. Nar dzar tiqkawv maqov shaw nya par ghae jeq jeq nga nar, arbawr teu aqkaq-eu lafkhoer naq khoerlof ngar maqaer nga. Arbawr yawmuiq jeq pov nae tsov laer ngar maqaer nga saqlaq-eu taq-iq lafkhoer nar aqjox-aer maqsiq mawr nar, arbawr teu tsawrmyanr boftaq. Nawr-aq nae bi tsov arbawr teu aqjox boftaq nga nar, gawr paqlar laer kur nga. Mawr nae arnar gawr paqlar teu nae bi tsov nga. Arnar mirtsaq khoertav arbawr muiq teu myavni jav-eu khoerjeq maqgeuf nya-eu jeq maqgeuf nya. Arnavni shaq nga-anr ma lawr-iq. Arnar aqdui gar mr taf taf teu, aqyuif ghaq nae gar mr taf taf teu lawr. Aqyuif khoerghaq yawqha nae aer-eu jeq maqngeur nar maqgeuf nar khoer-aq mrtsaq-eu mawr shaq nya. Aqyawf nae aer-eu jeq maqngeur nar maqgeuf nar lawr. Arnar Miqyaer jir tsaq tsov taq nga nar arbawr Nawr-aq nae tsov arbawr khoer gawr paqlar arbawr taef deuv laer lawr. Khoer taef deuv laer aer maqngeur khawf tsaq tsov taq nga gar. Jarlif lafkhoer arnar tiqpov-aq nar Nawr-aq teu sharnoeq haw ngae, oerpav lafkhoer paw sharnoeq-ir ngae, aqyawf zaq sheqma haqma yaqper laer jawr de-or aqda-or, miqshuq arbawr-eu yawmuiq nga le dawrcoeni heu maqgeuf laf ma maqgeuf nya le-or, Miqyaer tov maqaer-a haeq laer ghawqmya jeq bawlar nga lawr lawr-iq sharnoeq ngae lawr sharnoeq ngae. Aermawf-eu nar heu-aq ghawqmya jeq maqov shaw nya nga Miqyaer dawq ngae teu. Miqyaer dawq ngaeq teu maqov shaw nya nga, aqjeq ngaeq mawf nga le, ngeur nmr ngeur ngar le, Miqyaer teu ngar yufma ma laqler aqjeq-a le maqov shaw nya. Aerkhawf Noraq nar ov shaw nya gar dawqdawr maqjawr nga nar, Miqyaer tsov-awq de laer nar aerlof-aer tsov nga. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq aqdui daefzir tiqpov-aq nar Miqyaer dawq ngaeqcawq teu maqov shaw nya nga. Yawqha lafkhoer pyur tiqpar ngar maqanr, shaq-eu yanq tsawrhaq gawrjawr bifnaeq nar jeqdzaq maqgha. Nar Miqyaer-aq bifnaeq-awq aer, aqjeq bifnaeq nmr, aqjeq dzaq nmr, ngamaf ov shaw nya nga nar maqnga laq. Nar Noraq jir ni uqyaer maqjav gar, uqyaer mawr le gar maqov shaw nya, Miqyaer-or, uqyaer arciv yaerler nae hawr taef tsov ma laer aer jawr nar Noraq maeqnan gar maqnga, maeqnan gar shaw. Nar aqdui daefzir lafkhoer khawf ni-aq ngar pyur arciv jav nae cawba ma Miqyaer laer aer jawr nar maeqnan maqgar laq, maeqnan gar shaw. Aermawf-eu jeq-aq Miqyaer-euq aerdawq teu maqov shaw nya nga aqdui daefzir tiqpov nar lawr. Khoermirnae aqdui daefzir Miqyaer-euq dawq-anr maqov shaw nya khawf, cantae nae mr nar Miqyaer huiq-eu gar mr nga laer mawrlar nga. Nar-aq heu nar-aq, smq kawv tiqkawv-awr lawq, oeq kawv tiqkawv arsaq saq gar aqjeq nga nar, ardanq bae ngae, Miqyaer Noraq teu ircuf-anr nae buq-ir-awr aqyawf sarbaq lafkhoer nae dovle shaw-euq nar, lawrguir tsov-anr Miqyaer naeq-aer cawqcawq nga. Tov mawrlar nga le, lawrguir tsov-anr Miqyaer lawrnaeq nga. Arnar nymq-mr par ur-ir nae sharnoeq-ir ngae, aqjeq mawrlar nga nar, Noraq nar sarbaq lafkhoer nae yur nae ur-ir nya jeq-aq saeq ghawr. Nar dzaeqyaq tiqjeq nyiq guv, lawr-eu shaer nya dzaeqyaq nar shif guv. Teulof aer-aq, aqyawf teu maqngeur nar yur nae maqur-ir nya nga. Arnar yawjeq maqjeq ja ngae aqyawf nae mrtaq-euq aqgaf gaqyar khoer yur ur-ir nya nga laq. Yur nae maqur-ir nya, sarbaq lafkhoer le. Arnar daeqma daeqyar lawqloer loer yar, teu nar Aqbeqlav hawr nae Gaqirnav-euq jawr nae jir jav nga. Aqjeq mirnae yar ngae ir gar diq saef mae laer mirnae lawr. Teu-aq jav nga mrdzaq khawf dov teu-aq aqdui lof-aer caer ka, khoerjeq darkawq miqcoer ka laer maqjav khawf tiqjeq jeq-aq mrdzaq-eu jav nga aqyawfmaf daef nya dawr nya ni lawr. Teu dawqtawvluf baf-awr nae maqur-ir nya nga. Arnar aermawf-eu jeq nar Noraq teu ardanq yabae par nga yawqjeq navluf. Aqjeq mirnae nar ircuf nae danqpymq jir mirnae. Arnar ardanq maqbae mirnae Noraq aqjeq janr nga laer ngeur nar Miqyaer-anr lawrnaeq shaernaeq-a jeq uqter. Khoermirnae aqdui daefzir lafkhoer dzawgeuf par ghae jeq aqjeq nga nar, mrshar-eu danqbae-eu laer ghae nae aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq uqter-a danqbae nga ir dov. Aqdui Kalizaq armur tiq mur lafkhoer saqlaq geuf-awr sheuqghae ma laer ngeur nar, aqdui nya maqnya teu-aq danqdanq paw taq-awq. Arnavni dzaw maqdzaw gur taq danqdanq paw taq-awq. Mr par ghae jeq aqjeq nga nar aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq teu mq-aq ter. Aqyuif jir dzaeq nga laer heu khoerlof mawrlar nga lawq. Noraq daefzir lafkhoer teumirnae ngar jir yawkawr kawr ja jeq pyeuf ma lawq. Khoermirnae ardanq bae gar nae ya aer nar-aq, Noraq aqcawq maqtsaq maqdawr khawf yawtsaq-eu dawr nga. Nar nyiq kawv tiqkawv nar-aq, aqyawf nymrshawr jir dawqdawq bae-awr lavpar-awr nae hawr taef Noraq gar mr nga laer mawrlar nga nar, smq kawv tiqkawv nar Miqyaer ngaeq-eu aqjeq nga, aqjeq aermawf nga laer maqghov shaw nya khawf Miqyaer nae mr-awq laer aernar Noraq nar danqbae nae mr nga. Nar arsaq saq tiqkawv nar-aq, aqjeq mr khawf Noraq nar ardanq bae nae mr ma laer ngae Miqyaer cawqcawq taf ter mr nga laer heulof mawrlar nga lawq. Khoermirnae ngar Noraq hawr nae dzawgeuf jir heumyav taef arsaq saq ma yawqnan khoertav. Aqmeq, aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Tiqpov lafkhawf par taev naeq kar-eu aerlawq. Aqjox ghae nya, aqjox ghae nya. Muiq mya jer, ghawqmya ghaq muiq nya jer, aqnyir saqlaq-or de aerlawq. Nyiq jeq laer-euq, nyiq jeq laer-euq aqjeq nga nar, bi lavmuiq mawf nya aerlawq. Nyiq jeq, nyiq jeq de aerlawq. Aqjeq-a, aqjeq-a, ngaq nae mawr-eu kharlof-aer nawr mawr-euq paq. Jer, jer aerlawq, jer aerlawq. Aqnyir saqlaq-or jer aerlawq, yawqghaq nav mawr miq-a de aerlawq. Teubaqda mirnae-euq aqdui ha nae maqaer naeq nar yawqpov yawq maq lavmuiq nya lawr aerlawq. Teumirnae yaerbof lafkhoer mae laer aernar mae laer aer aqnyir saqlaq-or de aerlawq. Yawjeq majeq-aer nga. Aqjeq laer Noraq yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer aertaq-euq beu. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae jer laer maqaer ni-euq aerlawq. Teubaqda mirnae heu tiqjeq aerlawq. Yawma-aer muiq-euq mae heu mqpar nya nar, zawma-aer baoq-anr nya aerlawq. Aqyawf-euq dawq ngaeq-eu aqyawf-euq heujeq aerlawq. Teubaqda mirnae nawq-anr nawq-euq ghaqkhav-eu jeq tiqjeq parmawr lar-eu law ngar nar, nawr laeqhmq-eu aerlawq. Miqyaer gharduq gar mr-eu guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq laeqhmq-eu lof yabi jav-a taeq aerlawq. Aqjeq ngar nar heujeq heujer heugar heugar yurlaf-awr nae-euq aerlawq. Paefcer-eu heu mq zawma-aer muiq nya aerlawq. Naqba tiq aryamq khoeryamq uqyaer maqyaer-eu mae. Naqba nyiq aqjeq ngar nar ngar ghae maqgaq haw-aq paefcer ma de aqnyir saqlaq-or de. Heulof ghae-eu law ngar nar nawq nae guiqlanq dawqmaeq-eu aqjeq ngar nar pyeufler-euq laer ghae-euq mae, pyeufler-euq laer aerlawq. Ya paefcer nga 120 maiq kaq jeq laer heujeq nae-euq aerlawq. Aqjeq laer sarbaq uqcov gaq nae-euq iqmalavshav-anr irkeuv-eu 120 maiq kaq jeq laer-euq, heu mq ya paefcer nga ngeur nga laq laer aerlawq. Teubaqda mirnae ngar ghae tiqjawr-iq maqgaq haw-aq heu mq-aq de aerlawq 120 maiq kaq jeq laer-euq aerlawq. Teu ngeur maqngeur laer-euq aqjeq ngar paefcer nae aerkhof ma aqnyir saqlaq-or de. Heu taq-ir dawq paw aernar, ประสบความสำเร็จ aerlawq. Aqjeq nga nar, yawqjeq yawq bi paev tser paq-aer jav-eu lawq ngeur nar aerlawq, bi sharnoeq tawf paq-aer jav lar ngar nar nawq nae maeq taq gar aerlawq. Mirnan nan gar dzeur yaf-eu siq saqlaqma nae-euq guiqlanq dawqmaeq gar dur-eu mae. Aqyawf tiqdawqmaeq nar ngaq-anr yawqhmq yawqnoeq dovler aerlawq, ถือว่าประสบความสำเร็จ aerlawq. Aqjeq nga nar, aqyawf-aq aqjeq-a laer, saqlaqma-anr nawq nae teuleuf arbawr aerlawq, teuleuf-eu jeq aerlawq. Bala tiqsiq dzeur-awq tiqghaq maqngaer beu saqlaqma-anr nawq nae ja-euq aerlawq. Teubaqda mirnae, bala tiqsiq pyeuf-ar dzeur-ar khawf maqngaer-eu heu-aq maqtaq maqdav nga heu aerlawq. Teubaqda mirnae aqyawf nae par ja ngaq ngar yama-euq garkawv par ja tawf ghae naeq maqnae aerlawq. Teubaqda mirnae, ถือว่าประสบความสำเร็จในการเทศนา aerlawq. Teubaqda, naqba tif aerlawq, urjeq aqnyir saqlaq-anr bi par mawf-eu de aerlawq. Nawq-euq ghaqkhav-eu ghawqmya jeq jav nya aqnyir saqlaq-or de, nawr laeqhmq-eu siqnya, aryamq nymr-anr nae landaeq ni laeqhmq-eu nya laer siqlar mya. Naqba tif, naqba nyiq nar nawq-euq ghaqkhav-eu law ngeur nar, nawq-anr ciqceuq paq-aer ghae-eu law ngeur nar aerlawq. Aqjeq nga nar, garkawv taq-euq aerlawq, zawrma-aer muiq nya aerlawq, oeq kawv aerlawq, yawawq-aer noeqtaq nya paq-aer-eu aerlawq, yawawq-aer noeqtaq nya paq-aer ngaq ngae mya aerlawq. Aerlawq, aqjeq nga nar, oeq kawv taq-awr nae-euq nawq nae heujeq yur janr-euq Noraq garkawv nae maqtsaev dov-ir ni zawrma-aer muiq nya aerlawq. De, aernar aerkhawf ni nyiq jeq tiqjeq aerlawq, aqjeq nga, bi lavlanq mawf-eu law ngeur nar, ardanq bae-eu hmq, ardanq bae hmq aqjeq-a nyir saqlaq-or. Ardanq bae hmq aqjeq-a garkawv, aqjeq aer nya. Noraq yawtsaq yawdawr mae. Nawq nae yaerbof aer-euq ngar noeqtaq nya-ir siq aerlawq. Ardanq bae sanqbof deuvma 6 yawnyir 8 nawr aer-eu mae. Heu hmq khar lof yadawv-anr-a yawhmq navluf, aqnyir saqlaq-or, dawv-anr taef-aer maqghaq ni-euq gui-awq aerlawq de. Aerlawq, uqduq tanqnymr le law ngeur nar yawjeq maqjeq ngae, Noraq yawtsaq yawdawr mae. Ardanq bae sanqbof deuvma 6 yawnyir 8 nawr yagui-a. Aqjeq aernar heu mae, yaerdawq-anr dawqpae taq-euq laer kur-eu. Aerlawq, uqjeq uqduq tanqnymr jawr-eu law ngeur nar aqdui ha aryamq maqcam kaf-eu baqda mirnae, 10 นาที taef-aer gar maeq-eu khar lof maqya maeq mir-aer lawr-eq. Teumirnae gui-awq, deuvma 6 yawnyir 8, ngar gui ma de. Yaerbof lafkhoer lof-aer taq ngaq taeq. Heu mae, uqjeq aqjeq nga nar Miqyaer yaerbof-anr dawqpae taq-euq laer kur-eu. Teumirnae, aqjeq nga nar deuvma 6 yawnyir 8 laer nawr aernar yagui ghae-a. Nar nyiq nar yawqha yawf nymrjir jeq lavmuiq-eu mae. Yaerbof geudeuv anr-aq, nawr maqaer-aq. Aerlawq, nyiq deuv tiqdeuv nawr maqaer-aq de. Ardanq bae-eu deuvma 6 yawnyir 8-anr nawr aer-awr, nyiq-anr nar nawr maqaer-aq, smr-anr nar nawr maqaer-aq, oeq-anr nawr maqaer-aq nar. Teubaqda mirnae yawr-aer yaer huiq-a heu aerlawq. Teubaqda mirnae yaerbof dawvlanq laer aermawf te aerlawq. Nyiq nar yawqha yawf nymrjir lafkhoer lavmuiq-eu, smr nar aqjeq aqnyir saqlaq-or. Aqjeq aer nya. Maqghov shaw nya khawf Miqyaer aerdawq narhaq-euq mae. Yaerbof geudeuv anr-a. Aerlawq, haeq heu yaerbof ardeuv dawv-anr lafov pawdzer aerlawq. Nawr ngaeq ghae nar yaerbof ardeuv dawv-anr, nawr ngaeq ghae nar garkawv kawv zaq taq ghae nar yaerbof ardeuv dawv-anr, kawv taq ghae nar yaerbof ardeuv dawv-anr, garkawv taq ghae nar yaerbof ardeuv dawv-anr aerlawq. Haeq heu mae Miqyaer-euq, Miqyaer yaerbof-anr maqtsaev dov-ir ni maeq-eu lawr-eq aerlawq. Teubaqda mirnae maqgar duidui mir-a aerlawq. Aqjeq nga nar, 10 คะแนน jav-ar law ngeur nar, iqnan ngar nawq-anr 8 คะแนน bif ma. Tsar duidui mir-a aerlawq. Mirnan nan ghae saqlaqma, aqjeq nga nar, saqlaqma ghae 8 คะแนน jav-euq mae aerlawq de. Teubaqda mirnae zawqdui maqaer muiq nya aerlawq. 12 mawr byan-ar sawr ngaq-ir aerlawq. Teubaqda mirnae iqnan laeqhmq lef-eu deuq khawf ni-aq, aqkar siq-anr aerlawq. Khoernar aqkar siq-anr aer mir-a haeq 11 siq-anr หัวหน้าแต่ละชั้น ช่วยเตรียมหน่อยนะครับ ช่วยเตรียมหน่อย aerlawq. Guiqlanq huiqdui dui mir-a de aerlawq. ปี 1 deuq iqnymr nae carkaq-anr luf nga aerlawq. Ok, guiqlanq sar nae arsaq saqkar beu Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiqdui dui mir-a. Sanqpaq Miqyaer nawr ngaq-anr bae nawq-euq ghaqduq gar mrzaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer heugar cawq ya cawq taf-eu khoertav maqghaq ni nawq-euq yaerdawq-anr ghoe-awr ngaq ha tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf-eu nawq-euq saflar yawshawr Miqyaer ngaq ha ghanrcae jawrluf-eu ghaq, nawr ngaq ha-anr tsawrganr bifnaeq laf-awr ghovshaw nya-eu jeq bifnaeq laf-awr nae nawq-euq yaerdawq-anr tiqkawv lof-aer bi dzawgeuf naeqlaf-euq baqda mirnae, or Aqda Miqyaer-eu nawq-euq yaerdawq ngeur maqjav, ngaq ha-euq zir-eu ghaqduq yawshaef pyeuf-eu laer ngaq ha siqnya-euq ma Aqda Miqyaer-or. Teubaqda mirnae nawr lavmuiq naeqlaf-awq, nawr lavpoeq naeqlaf-awq, nawr ngaq ha-euq zir-anr lavcav naeqlaf-awq Aqda Miqyaer-or. Hae, muiqdzaeq-eu nawq-euq zaqkhav pyeuf nyani, nawq-euq ghaqduq zmq nya, aqkaqzaq-euq tsawrjeuq ghaqduq zmq nyani, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer Miqyaer nawq-anr bae shar-eu ma. Guiqlanq huiqma, Miqyaer bosav.